Иккистиир эриэннэрдээх чабырҕаҕы этэн тыынан эрэбин. Урукку кэмнэргэ ааспыт үйэлэргэ харахтаах көрбөтөх кулгаахтаах истибэтэх кулҕаттаах үйэбит кубулуҥ дьибилиҥ дьиибэлэр араллааннаах үйэбит апчарай ситимнэр абылаан алаарытан өйгүн сүүйэн өбүгэ өһөттэн үөрүүтүттэн кэргэн кэпсэлиттэн истиҥ өйтөн тэйитэн Илим хараҕар иҥиннэрэн орто дойдолоҕун ордолутуох курдугуттан өрүһүйдүм доҕоттоор уонна диэн эттэххэ, чаҕаарар чабырҕах чаҕылхай чахчыта эн тылгын байытар, саха тыла төлө биэрэр төлөн күүһүн байҕал тэҥэ дириҥ далай өркөн өөнөрү тутар, олорор олохомсолорун иирбэт-аарбат үһүүтүн тахсыытын киһи барахсан эҥсэриитин эгэлгэ көстүүтүн уйулҕата уйардуу уйуһуйар думсуруйар думсардуу кутун сүрүн тургутар, куһаҕан кэмэлдьиҥ самайгы иирсээн киэли хоһулуур хап-хабыгырыыр куолу кыйыттар ду кыыһырар ду көтүмэх сыһыан түгэхтээх көстүүтүн ханнык суолтаҕа ханалытан этэрин хайаан дарааран бигэтик билэргэ чахчы бааччы чабырҕах такайыа чабырҕах булугас өйгө сытыы кылыс тылга түргэн тэтимҥэ уһун тыыҥҥа ыраас суобаскаллыктаах сүбэҕэ сырдык ыраҕа көдьүүстээх үлэҕэ баҕарар сайдыыга дириҥ билиигэ үөрүнньэҥ киэлигэ доҕордуу сыһыаҥҥа иллээх олоххо дьулуһар сыаллаах чоргуйар чабырҕах Чуо, чуо, чуо чааҕар, ча, ча, ча чааҕар, чабырҕаҕы, чабырҕахтаан бүттүм хэгэрдээр. Күлүм аллай мичик тыргый, эҕэрдэ күндү көрөөччүлэрбит! Сахабыт телевидениетын алгыстаах түһүлгэтигэр норуот кыллыс тыллаах чабырҕаҕын Добун түһүлгэтин арыйдахпыт болохтун! Тоҕус кыайыылаах чаҕаарар чаҕаан чабырҕахсыт түһүлгэлээн көрсөллөр. Санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, кыттааччылар анал нүөмэрдээхтэр уонна өрөгөйдөөх добун түһүлгэбит кыттыылаахтарын үөрэ-көтө дорҕоонноохтук ааттыыбыт. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Саргылана Дьяконова Томполуха. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Валентина Кривошапкина Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччы Ньургуяна Протодьяконова Чурапчы улууһа. Төрдүс нүөмэрдээх кыттааччы Виталий Гоголев Чурапчы улууһа. Бэһис нүөмэрдээх кыттааччы Күн Дьөһөгөй Үрдүк Өрөгөй Горнай улууһа. Алтыс нүөмэрдээх кыттааччы Лена Яковлева Ньурба улууһа. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччы Лариса Ордахова Уус Алдан улууһа. Ахсыс нүөмэрдээх кыттааччы Виктория Ильина Дьокуускай куорат. Тохсус нүөмэрдээх кыттааччы Айаал Быгынанов Таатта улууһа. Дьоһун дьүүллүүр сүбэһиттэри дириҥ ытыктабылынан ааттыыбыт. Мария Андреевна Герасимова Сэҥээрэ. Анастасия Афанасьевна Кардашевская. Бүгүн бу бука бары долгутуулаах түһүлгэҕэ кыттар оҕолорбутугар уһун тыыннаныын, киэҥ холку буолуун уонна оттон илбистээх тылгыт иччилэнниин, саҥарар саҥаҕыт олох саргы буоллун, чэ чабырҕаххыт таххан истин. Бука бары бэйэҕит бааргытынан. Махтанабыт Захар Николаевич Никитин. Саха тылын тигэр тэгээйитин, саха тылын сүлэр сүлүһүнүн, саха тылын мүөттээх сүбэһинин сатаан таба туттарга тахсыылаахтык такайар чабырҕахпыт бүтэһик түһүмэҕинэн ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Махтанабыт Захар Николаевич Никитин. Үтүө киэһэнэн буолуохтун, күндү күөх экран нөҥүө бу чабырҕаҕы сэҥээрэр, сэргиир биһиги ытык-мааны Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ бүгүн олус долгутуулаах добун түһүлгэммит саҕаланна. Кимнээҕэ эрэ дьүүллүүр сүбэ, кимнээҕэ эрэ көрөөччүлэр биһирээннэр бу бүгүн манна аҕыс хас тоҕус кыттааччы кэлэн бүгүн биһиги чабырҕах кыайыылааҕын билиэхпит. Онон бука баргытыгар ситиһиини баҕарабын. Онон түгэнинэн туһанан бүгүн аныгы үйэ сиэринэн Айанньыттар, ыытааччылар, суоппардар күннэрэ, онон суоппардарга эмиэ ытыспыт тыаһынан эҕэрдэбитин аныахайын. Гаврил Григорьевич Таратоев. Үтүө киһи буолуохтун, күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү Добун түһүлгэ кыттыылаахтара. Бу тоҕус иннибитигэр олорор чабырҕахсыкка мин туһаайан этиэхпин баҕарабын. Толлумаҥ, долгуйумаҥ, олох ис-искититтэн Сыыйа холкутук таһааран иһиҥ чабырҕаххытын, оччоҕо барыта хатаныаҕа. Итиини баҕарабын. Афанасий Гаврильевич Гуринов, Арчылан. Дьоро киэһэ буолуохтун бүгүн быһаарыылаах киэһэбит үүннэ. Инньэ гынан кыттааччыларга ситиһиини, көрөөччүлэргэ дуоһуйууну, оттон биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ сиэрдээх уонна кырдьыктаах дьүүлү баҕарабын. Уонна сыанабылы ааҕар суоттуур хамыыһыйаны билиһиннэрэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин исписэлиистэрэ Аркадий Анатольевич Ефремов уонна Владислав Михайлович Кутанов. Бука барыбытыгар ситиһиини! Күүрээннээх күргүөм тэрээһининэн саҕыллар чаҕылхай чаҕаан чабырҕахпыт өрөгөйүн үрдэттэхпит буоллун! Бука бары оҕо сааспытыгар түһэн ылыаҕыҥ, ахсаан чабырҕаҕынан ууһу тиһии имитэр, уһун тыыны уһугуннарар эрчиллии күрэх буолуоҕа. Дьэрэ, туустаабыт тумалаабыт туруйа сымыыта биир, туустаабыт тумалаабыт туруйа сымыыта икки диэн чабырҕаҕыны ким уһун тыыннааҕынан, ол тыынын төһө сөпкө туттарын билиэхпит. Ахсаан чабырҕаҕын түһүмэҕэр кыттааччыга 30 сөкүндэ бэриллэр. Экраны болҕойуоҕуҥ. Дьүүллүүр сүбэ сыаналааһыҥҥа олоҕурар, төрүтэ көстөр. Сыаналааһына маннык. Чабырҕахсыт биир тыынынан хас ахсааҥҥа тиэрдибитинэн анал сыаналааһын төрүтүгэр олоҕуран баал туруоруллар. Дьүүллүүр сүбэ кыттааччы бүттэ да сыанабылын көрдөрөн иһиэҕэ. Күндү көрөөччүлэр, эһиги сымыс куоластааһыҥҥыт түмүгүнэн бүгүн биир кыттааччы 100 000 солкуобай суумалаах сертификат тутуоҕа. Куоластыыр нүөмэргит 5533 НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт, ол аата пробел уонна куоластыыр кыттааччыгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Куоластыыр бириэмэ 60 мүнүүтэ холбонно, куоластааһын саҕаланна. Дьээрэ, бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Эрчиллии, ахсаан чабырҕаҕын ааҕыы. Көрсүҥ, бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Саргылаана Дьяконова, Томпо улууһа, куоластыыр нүөмэргит биир. Тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта биир, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта икки, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта үс, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта түөрт, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта биэс, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта алта, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта сэттэ, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта аҕыс, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта тоҕус, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта уон, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта 11, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта 12, тустаабыт тумулаабыт туруйа сымыта 13. Сөп, махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылгытын өрө күөрэтэн көрдөрүөҥ. Сэттэ, алта, Алта, алта уонна алта. Махтанабыт. Иккис нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсүөҕүҥ Валентина Кривошапкина, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Куоластыыр нүөмэргит икки. Тустаабыт тумалаабыт туруйа биир тустаабыт тумалаабыт туруйа икки тустаабыт тумалаабыт туруйа үс тустаабыт тумалаабыт туруйа түөрт тустаабыт тумалаабыт туруйа биэс тустаабыт тумалаабыт туруйа алта тустаабыт тумалаабыт туруйа сэттэ тустаабыт тумалаабыт туруйа аҕыс тустаабыт тумалаабыт туруйа тоҕус тустаабыт тумалаабыт туруйа он тустаабыт тумалаабыт туруйа 11 тустаабыт тумалаабыт туруйа 12 тустаабыт тумалаабыт туруйа 13 тустаабыт тумалаабыт туруйа 14 тустаабыт тумалаабыт туруйа 15 тустаабыт тумалаабыт туруйа 16. Сөп, 16-ҕа дылы дьүүллүүр сүбэбит сыанабылын көрүөхпүт. Тоҕус, тоҕус, 18 уонна алта. Махтанабыт. Сөп. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсүөҕүҥ Ньургуйаана Протодьяконова, Чурапчы улууһа. Куоластыыр нүөмэргит үс. Тустаабыт тымалаабыт туруйа биир, тустаабыт тымалаабыт туруйа икки, тустаабыт тымалаабыт туруйа үс, тустаабыт тымалаабыт туруйа түөрт, тустаабыт тымалаабыт туруйа биэс, тустаабыт тымалаабыт туруйа алта, тустаабыт тымалаабыт туруйа сэттэ, тустаабыт тымалаабыт туруйа аҕыс, тустаабыт тымалаабыт туруйа тоҕус, тустаабыт тымалаабыт туруйа уон, тустаабыт тымалаабыт туруйа 11, тустаабыт тымалаабыт туруйа 12, тустаабыт тымалаабыт туруйа 13, тустаабыт тымалаабыт туруйа 14, тустаабыт тымалаабыт туруйа 15, тустаабыт тымалаабыт туруйа 16, тустаабыт тымалаабыт туруйа 17, тустаабыт тымалаабыт туруйа 18, тустаабыт тымалаабыт туруйа 19, тустаабыт тымалаабыт туруйа 20, тустаабыт тымалаабыт туруйа 21, тустаабыт тымалаабыт туруйа Сөп, уһүрбэ кигэ дылы тиийэ сыста. Сыанабыл уон, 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 уон уонна уон. Барыта уон. Үрдүкү сыанабыл. Көрсүөҕүҥ төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын Виталий Гоголев, Чурапчы улууһа, куоластыыр нүөмэргит түөрт. Тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта биир, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта икки, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта үс, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта түөрт, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта биэс, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта алта, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта сэттэ, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта аҕыс, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта уон, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта уон биир, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта уон икки, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта уон үс, тустаабыт тумалаабыт туруйа хымыта уон түөрт. Уон түөрт. Уон түөрткэ булаахта. Дьүүллүүр сүбэбит сыанабылын көрүөххэ. Сэттэ, алта, Алта, алта уонна алта. Махтал. Кэрэ бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт. Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөй Горнай улууһа куоластыыр нүөмэргит биэс. Тустаабыт томалаабыт туруйамыта би тустаабыт томалаабыт туруйамыта ки тустаабыт томалаабыт туруйамыта үс тустаабыт томалаабыт туруйамыта түөрт тустаабыт томалаабыт туруйамыта биэс тустаабыт томалаабыт туруйамыта алта тустаабыт томалаабыт туруйамыта сэттэ тустаабыт томалаабыт туруйамыта аҕыс тустаабыт томалаабыт туруйамыта тоҕус тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон биир тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон икки тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон үс тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон төрт тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон биэс тустаабыт томалаабыт туруйамыта уон алта. Уон алта. Дьүүллүүр сүбэбит сыанабылын көрүөххэ. Тоҕус, аҕыс, аҕыс, аҕыс уонна аҕыс. Сөп, сэрэ алтыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Лена Яковлева, Ньурба улууһа, куоластыыр нүөмэргит алта. Тустау тумала туры сымыта бир, тустау тумала туры сымыта икки, тустау тумала туры сымыта үс, тустау тумала туры сымыта төрт, тустаабын тумала туры сымыта бес, тустау тумала туры сымыта алта, тустау тумала туры сымыта этте, тустау тумала туры сымыта аҕыс, тустумас, тустау тумала туры сымыта тоҕус, тустау тумала туры сымыта уон, тустау тумала туры сымыта он бир, тустау тумала туры сымыта он икки, тустау тумала туры сымыта он үс, тустау тумала туры сымыта он төрт, тустау тумала туры сымыта он бес, тустау тумала турума. Сөп. Аха. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылын көрүөххэ. Сэттэ, алта, сэттэ, сэттэ уонна сэттэ. Сөп. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Лариса Ардахова Уус Алдан улууһа куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута биир тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута икки тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута үс тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута түөрт тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута биэс тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута алта тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута сэттэ тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута аҕыс тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута тоҕус тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон биир тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон икки тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон үс тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон төрт тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон биэс тустаабыт тумалаабыт туруйуһуммута уон алта. Махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылын көрөбүт. Тоҕус, алта, сөп, аҕыс, аҕыс уонна аҕыс. Сэрэ ахсыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Виктория Ильина Дьокуускай куораттан куоластыыр нүөмэргит аҕыс. Тустаабыт тумалаабыт туруйамыта биир тустаабыт тумалаабыт туруйамыта икки тустаабыт тумалаабыт туруйамыта үс тустаабыт тумалаабыт туруйамыта түөрт тустаабыт тумалаабыт туруйамыта алта биэс тустаабыт тумалаабыт туруйамыта алта тустаабыт тумалаабыт туруйамыта сэттэ тустаабыт тумалаабыт туруйамыта аҕыс тустаабыт тумалаабыт туруйамыта тоҕус тустаабыт тумалаабыт туруйамыта уон. Уон. Сөп. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылын алта, түөрт, биэс, биэс уонна түөрт. Сөп, тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт Айаал Быгынанов Таатта улууһа куоластыыр нүөмэргит тоҕус. Туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта биир, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта икки, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта үс, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта түөрт, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта биэс, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта алта, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта сэттэ, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта аҕыс, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта тоҕус, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон биир, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон икки, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон үс, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон түөрт, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон биэс, туустаабыт томалаабыт туруйа сымыта уон алта, туустаабыт томалаабыт туруйа уон сэттэ. Уон сэттэ. Сөп сыанабылы көрөбүт. Тоҕус, аҕыс, аҕыс, аҕыс уонна аҕыс. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйук кэнниттэн биһи түһүлгэбитигэр күүтэбит. Күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта тый чабырҕах күрэһэ. Ахсаан чабырҕаҕын түһүмэҕиттэн сүбэһит Анастасия Афанасьевна санаатын истиэҕиҥ. Оо, дьэ, манна олорон тэбис-тэҥҥэ олох долгуйса олоробун. Онньугунан диэппиккэ дылы бахсаан киэнэ наһаа ыарахан. Хаамай манна бу бэйэтэ дэлэгэй уонна холку буолуу манна улахан суолталаах быһыылаах. Онон бу хаамай үчүгэйдик биһиэхэ таһаарда Ньургуяна Протодьяконова. Чурапчы эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Ньургианаттан улахан холобур ылын. Бу курдук холкутук олорун. Уонна бу киһи көхсө киэн буоллаҕына, ханаата олох байҕал курдук дэлэй буоллаҕына, уһун тыыннаннаххына, дьэ бу күрэх онно эрэ ананар. Онтон бу ыксыы тыҥыы олорор буоллун даҕаны, бу тэбис тэҥҥэ тыҥыытыгар киирэн баран мин эмиэ маннык саталаан ыллым. Онон олох ыксааман оҕолор. Онтон чэ бу атыттар холобура бу тэҥҥэ үрдүк өрөгөй күн дьөһөгөй, холобура Лариса Ардахова, бу Багынанов Аял хим барсытылар диэххэ сөп. Үчүгэй. Бу үчүгэй сыанаҕа киирдигит эһиги. Онтон бу атыттар кырдьык эһиги наһаа ыксан хааллыгыт. Олох тыҥааман, баһаалыста көрдөһөбүн, олох холкутук, наҕаллык, олох хадара манык көргө бу дьоҥҥо көрдөрө кэлби курдук санаан, күрэххэ киирэ курдук санааман. Онон эҕэрдэлиибин бастакы туох бу үчүгэй баатык ааспытынан. Захар Николаевич, баһаалыста санааҕын үллэстэргин көрдөһөбүт. Оттон бастакы түһүмэхпитигэр биллэн турар долгутуулаах бука барыбытыгар. Онтон эһиги этэҥҥэ аастыгыт дии саныыбын. Урукку кэмнэргэ урууларга дьон түмүстэ даҕаны бу ахсаан чабырҕаҕын олус сөбүлээн оонньуулар этэ. Араас көрүҥнэрэ бааллар. Байбал байбыт диэн, арыылаабыт, сыалаабыт анды сымыыта диэн. Онон оҕор дэхпититтэн үгүспүт оонньоон кэлбитэ урукку кэмҥэ. Онон бу тыы чабырҕах күрэҕэр киирэн бастакы түһүмэх буолан аан бастаан суолу аһан эһиги кырдьык Анастасия Афанасьевна эппитин курдук билигин арыый даҕаны долгуйбуккут ааһан билигин бу иккис түһүмэххэ өссө үчүгэйдик арылларгытыгар баҕарабын. Махтанабыт. Дьиэҕэ айар сорудах бэриллибитэ. Кыттааччы аата ааттанна да таймер холбонор. Бириэмэтэ бүттэ да тохтуур. Сүбэһиттэр 10 балл иһинэн тутта сыанабыл көрдөрөллөр. Доҕоттор, биһиги кыттааччыларбыт дьиэҕэ бэлэмнэнэн кэлбит бэйэлэрэ айбыт чабырҕахтарын тутатына истиэхпит. Чэрэ, көрсүөҕүҥ бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Саргылана Дьяконова. Томполордуу тобукпун токуппаккабын, толкуйдуу торумну турбаккабын, тостубакка толлубакка толороммун, тыы чабырахха тырымныы кыттаммын, тыын быһаҕаны тыынаммын, тылларбын кыахпынан таһаараммын, табырҕаты чабырахпын таһаардаҕым. Кытыбыттарга, кытыспыттарга, кыбыстыбакка, кыбыллыбыттарга, кыайыгы кылыйбыттарга, кынаттарын курдубуттарга, кыахтарын арыйбыттарга, кыайарбынан сатыырбынан, кырыһабай бэйэбинэн, кыттааччы атастарбар кылаабына үрдүк сүбэҕэ кыахтаахтык, күстээхтик, кыайыы кынаттанан, кырайа көтөн, кылааккытын киллэрэн диэн кыыс киһи кыра тылбынан кыһалламмын эһиэхэҕэ анаатаҕым буолуохтун. Ый, махтал. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылгытын өрө күөрэтэн таһаарыҥ. 17, 7, 10 уонна 8. Махтанабыт. Көрсүөххэйиҥ иккис нүөмэрдээх кыттааччыбытын Валентина Кривошапкина. Билиҥҥи үйэҕэ сахаҕа даҕанын блогербын дэнэммин ахай диэччилэр күнтэн күнэ биллэн күөрэйэн тахсаллар. Күннээҕи олохпут эргиирдээх иэччэҕэр интернет обургу бүтүннүү баһылаан дьон-сэргэ барыта дьэргэлгэн олоххо бу түргэн тэтимҥэ олорсохсоннор дьоһунтан дьоһуннук туттаннар хаптаннар бастыҥтан бастыҥнар чулууттан чулуулар ааттаахтар чыннаахтар кулуттар чаҕардар кыргыттар уолаттар ийэлэр аҕалар оҕолор уруулар бэл диэтэр оннооҕор оҕонньор эмээхсин ол куйаар ситимэр ол байхар дириҥэр көҥүллүк көччүйэр күөнньэхтии умсаллар. Ол курдук доҕоттоор мин кэпсиим эһиэхэ таһара Алиса блогер кыыс туһунан. Алиса кыыс аата суола бэлиэр аҕа сааһыттан аар саарга аатырда дэриэбин оҕотун дойду араас сириттэн сөбүлүүллэр, сүргүлүүллэр, сүрэхтэрин ыһыталлар. Бэртээхэй чабырҕаҕа айбыт дьүүллүүр сүбэ сыанабылын көрүөххэйиҥ. 10, 10, 10, 10 уонна 9. Махтанабыт. Кэрэ көрсүөххэйиҥ үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын Ньургуяна Протодьяконова. Чүөбү чаабычы бырҕаҕы саҕалаатаҕым буолуохтун, саха дьахтары буоларым быһыытынан итэҕэлбин толорон төрөөтөҕүм буолуохтун, тоҕус ый тухары баран кэлэн соһон соһон сиэстэрэлээх сэргэтиэмин кыыс оҕумаансы көрдөрдүм. Таатайбыт кырсаан таппан бит таһыгыра тахтаабыт тибигирэ тэтэрэ суох түбүгүрэ сүүрэ кэтэ сипсигирэр, олорон иһэр тура туран иһэ олорор, оо, бу дьэкэ айда майда онума туойар ылыы сараабас сарбахтаабас сатала суох элбэх. Чибигирэ сыралаах, чиҥчина сыллаах, чатыгырас күлүүлээх, чоскуйар хоһулаах, чоох чойору таһыннаах, чуопчары чугдара чубугура чуораанчык. Сарсыарда уйааныгар барар аҕата итте кэлэригэр эһээтилла аара баран иһэ маҕаҥҥа чардаан аан дойду барыллар дойдорун батын угунна. Дьиэтигэр тиийэн эбээтигэр дьигэр убайгар былтыйар барыларыгар сыллатта. Дьэ кырдьык тахсы дьиэ кэргэн туллар тутаах киһитэ сүрэхпит чөпчүтэ биһиги оҕобут уайкачаан! Махтанабыт уһун тыыннаах чабырҕахсыппыт олус үчүгэйдик толордо. Сыанабыла барыта 10. Эҕэрдэлиибит! Төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт чабырҕаҕын истиэххэйиҥ Виталий Гоголев. Роман Даниловты санааҕын сааһылаан күннүк урастырапты күннүккэр бэлиэтээн матаа хабалыы малтаччы сахалыы махалыы балтаччы баары баарынан ыһа тоҕо кэпсээ ипсээ диэтэххинэ сэһэн сэппэн диэтэххэ сэһэргиирим сэмэс соҕус сэлэһэрим кэрэгэй соҕус ол да буоллар доҕоттор олус омун диэбэккэ олох антах хайыспакка олох маскытыр олорон оройдотуҥ диэбиммин үөрэнэр сахтарга үөрэтэр учуутал үөрэх кыһаларыгар үгүстүк тиийбэтэ ол да буоллар сэгэрдэриэм онлайн видео көмөтүнэн ыраах да чугаһаатын билбэтэ да билэрин уопуттаах учууталлар бааллар аҕа диэбиммин Үөрэ-көтө үлэлии кэл өрөспүүбүлүкэбит оскуолаларыгар эйин күтэллэр эйэҕэс-сайаҕас кэллиэгэлэр эҥинэ бэйэлээх таас оскуолалар эдэр сэнэх ардахына этэн тыынан хаал диэн мин элэ была тылбынан этэбин диибин мин. Тыый аныгылыы тыыннаах чабырҕаҕы айбыт. Билигин дьүүллүүр сүбүт сыанабылын көрүөххэ. 10, 10, 10, 10 уонна 9. Кэрэ күндү көрөөччүлэр көрсүөххэйиҥ бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбытын Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөй! Атах элэ аппынан ыксал тиэтэл быыһынан сүүрүдэн көтүтэн кэллэҕэ муолаҕото барахсан үтүө киэһэннэн ол да буоллар сүрэх битигирэс санаа оонньуур аттарын барахсаттар айманнахтара сүтэрдэхтэр уу чугуруктарым турҕаһын барахсан мэлээрис тэлээрис элэҥнэс эргиччи суҥа хаҥас үөһэ аллара элээр мэлээр мэник тэник чоҕуруос харах чөрөс кулгаах лоһугур лиһигир кэтит агда киэҥ таныы сыспай сиэл кылыс кутурук кэрэхсэтэр көһүннээх Дьөһөгөйүм оҕото тураҕаһым буолар. Ый, махтанабыт. Дьүллүүр сүбэбит сыанабылын көрөбүт. 9, 10, 10, 10 уонна 10. Махтал эҕэрдэ. Чара күндү доҕоттоор, угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Эһигини кытта тый чабырҕах добун түһүлгэтэ. Бырайыакпыт партнердара саха ыалын кутун-сүрүн абылаан, сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах Саха ковры маҕаһыын. Саха сиэдэрэй киэргэлин онлайн-маҕаһыына Алтан оҥоһук. Офсет бэйэ оҥорон таһаарар хампаанньа. Сэрэй күндү көрөөччүлэрбити күндү көрөөччүлэрбит күрэхпитин салҕыыбыт. Көрсүөххэйиҥ алтыс кыттааччы Лена Яковлева. Күлүм аллай, мичик аллай. Кыраман ааспыт сылларга кыталык кыыс эрдэххэ кырасаабыса тээр кырааскалан тупсарынан сыбахтан сырдаттан хаастарба хараардан харахтарбын кэҥэтэн уостарбын тэтэрдэн иммин кэлэртэн субабын туртатан кытайскайтан ылбы кыараас таамын кыпчыччы кэтэн хантарыҥнаабытын кытырыҥнаабытын хобулу кибликэтэн Тоһугураабытай бүгүрээтим. Уоннук эрэ диэн ончу санаамаҥ, адьас толкуйдаамаҥ. Үөрэнэрим, үөрэнэрим, күнү быһа үөрэнэрим, эбиэккэ диэри үөрэнэрим, эбиэттэн киэһэ үөрэнэрим, киэһэ эмиэ үөрэнэрим, ардыгар өрбүгэ эмиэ үөрэнэрим. Иһииликпин, таһылыкпын, иэдэнникпин, куоданыкпын, тиэһэр таһар, киирэр тахса, сүүрэр көтөр, көтөр сүүрэр, сискэйдээнэр, мэскэйдээнэр, мэһэйдэһэр, тэһэйдэһэр. Бирдэ онно, бирдэ манна, биир атаҕа, иһирдьэ, иккиһэ, таһырдьа. Тыый! Үгүс хамсаныылаах туох буолла? 10, 10, 10, 10 уонна 10. Барыта 10 үрдүкү сыана был. Эҕэрдэ! Көрсүөххэйиҥ салҕыы сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Лариса Ордахова. Чыыбы-чаабы чабырҕаҕы этэн-тыынан ааһах сум. Оҕо көрөн олорор үлэлээбэт дэһэллэр. Үлэттэн отчуоттан кэтэбилтэн маналыттан түбүгэр үлэлэр сүсүүртэн түгэл көстүбэт мускуртан санньаннаҕа бараннаҕа аата үчүгэйэ дэһэллэр. Ону баара оннук буотах. Үлэ киһитэ олох үһэ кэлии барыы сүүрүү кэтии дьону кытта тэҥҥэ хаамса үчүгэйэ сэргэҕэ санаан ылан ахтабын. Билигин дьиэҕэ бүппэт үлэ. Дьиэ дьонун тотору, кирдээх иһит сууйу, ииктээх ыстаан уларыты, иллэҥэ суох дьэ буоллум. Күн аайы биир уларыйбат сылаалаах үлэ бу эбит диэтим. Аһын ханнаный бэлэм да, таҥаһа ханнаный сууйдум да, тоҕуннук тоҥордук күлүбаттаах олордум. Аатар олоробун, олорбуппун өйдөөбөппүн. Тыый! Сөп сыана булбутун көрүөххэйиҥ. 9, 10, 10, 10 уонна 9. Салгыы көрсүөххэйиҥ ахсыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Виктория Ильина. Орто туруу дойдуга илэ буолан эрэ, аҕа буолан алҕаары кэлэбит эбээт доҕоттоор. Ол эрэн билиҥҥи кэмнэргэ оҕону иитиигэ түбүктэр үгүстэр. Уһуйаан уочарда оскуола былдьаһыга оге эге куттала туттарсыы түлүлүөнэ. Устудьуоннар сылларыгар оҕону аас долгуйуу, кэлии барыы, сүүрүү-көтүү, хуу хатым төрдө диэн үөрүү. Аны, аны туран ол быыһыгар, таҥнар-саптар туһугар, быстах үлүбүөһүгэр, уутаһар бурусуктуур, бырабыастыыр, курьердыыр, таксилаан далар, сүүрэр-катар түбүгүрэр. Ол эрэн, Үлэһит оҕо. Өйүн төп чопчу тобулан, иннин суолун булуоҕа. Киһи буолан килбэйэ, саха буолан сандаарыа. Олус үчүгэй ис хоһоонноох оскуола оҕолорун, эдэр ыччат туһунан чабырҕаҕа иһиттибит, сыанабылбытын көрөбүт. 9, 9, 9, 10 уонна 9. Махтанабыт. Сэрэ салгыы тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбыт чабырҕаҕын истиэхэйиҥ Айаал Быгынанов. Тый доҕоттор саҥаран иҥэрэн бардахха кута симэн кулурҕаттахха дьэ доҕоттор буолар да саҥа сүүрээни кытары саҥалыы үктэнэ суоҕу баар баары суоҕу оҥорор оҥоһууга олорсо түстэххэ саха түн былыргы дьон олоҕун дьаһаҕын билиҥҥи кэмҥэ хатаҕалаан ойуу дьарҕаа тыыннааҕыса сүппүт дьүһүн тилиннэрэн тылын араастаан дьөрөлөөн дьоһун ырыайдылар эдэрдиин эмэнниин кэрэтийэн көстөбүт тый түргэнинэн тарҕанан тылы өһө тутатына хойор табыгыраччы таһаарар ол да буоллар үчүгэй куһаҕаннаах диилэри мөкү өрүтэ ханна бары ис тиҥи сигидии киһи айар дьоҕурун сайыннарбат киһи гэнэ кэлэнсэ саха гэнэ көлөөҕө ханна-ханна тиийэбит өбүгэбит киили сиэрдээхтик сахалыы сайаҕастык олорбуппут ордук буолаарай аан дойдуну баһылыкка бастыахха тый сахалар дэтиэххэ Дьэ, дьүүллүүр сүбэбит сыанабылын көрүөххэйиҥ. 10, 10, 10, 10 уонна 9. Махтанабыт. Кыттааччыларбытыгар махтал буолуохтун уонна дьүүллүүр сүбэһиттэр дьиэтээҕи айар сорудаҕы ырытар, анаарар кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Чэрэ истиэххэйиҥ. Мария Андреевна, баһаалыста. Бу бэйэ айымньытын ааҕыы диэн үрдэ уустук. Уонна эһиэхэ буоллааны бары оһуоҕа биир нэдиэлэни биэртэрэ дии. Онно үрдээҕин айбыккыт уонна үрдээх памяттаах үчүгэй баҕайы бүгүн бары таһымнаахтык толордугут диэн мин махтанабын. Олох бу ото кэлэр түһүмэххит бу түһүмэххэ икки эрэ та икки эрэ киһи тамыһа оҕус баалылла уонна бары хаамы үрдүк баалыллыгыт дии. Онон биһи эһигини эҕэрдэлиибит уонна бу кэлэр түһүмэхтэр дьэ үһүс түһүмэххитигэр арааһа үчүгэйдик чуолкайгыт дьэ толордоххутуна инники кирбиидики дьугуһаргыт буолуо. Кытаатыҥ диибин. Маладьыастар. Дьиэҕэ сорудаҕы чабырҕахсыттарбыт бэккэ толорбуттар диэн көрдүм. Ол курдук хоһуласпыт даҕаны, ханыыласпыт даҕаны тыллары ханы тутталлар, ойуулуур, дьүһүннүүр, тыаһы түктэр тыллары онон-манан кыбыталлар. Уонна сүрүнэ диэн уобарастаан этэ сатыыллар. Кылгастык бу чабырҕах халыыбыгар сөп түбэһиннэрин. Манна холобура оҕо иитиитин туһунан хас даҕаны киһи чуолаан чабырҕахтаата. Ол сынан бу билиҥҥи кэмҥэ тирээн турар кыһалҕалары бары даҕаны таарыйбыккыт. Холобура бу блогер да туһунан баар, учуутал тиийбэтин туһунан баар, оҥоһуу өй хайдах курдук биһи олохпутугар киирэн иһэрин туһунан баар. Устудьуоннуур да кэмнэр тустарынан эмиэ ахтыллар. Онон олус табыллыбыт чабырҕахтары манна иһиттибит дии саныыбын. Махтал. Махтанабыт. Анастасия Афанасьевна, баһаалыста эйиэхэ тыл бэриллэр. Мин ааҕыы өттүгэр этиэм сөп. Тон бу тоһуйа даҕаны кини 30 сөкүүндэлээх буолбутун иһигэр бу чабырҕа хор эһиги ааҕаргытын мин өйдөөн истибэттим. Кыайан. Эһиги буоллаана туга тыла суохтук баран хаалаҕыт. Онон бу ааҕарга эһиги тылгытын чуокайдык хаҥаран ол ону иһитинэрэн таһаараргыт эбитэ буоллар дии саныыбын. Уонна то бу кырдьык бэйэҕит айымньытыгар киһи кырдьык үгүрүйэр даҕаны маладьыастар үчүгэйдик айбыккыт. Уонна оттон бары бу олох-дьаһах өттүгэр туохтугут быһыылаах онтон бу бэйэҕит идэҕитинэн иҥин холобура ким тугу үлэлииринэн иҥин манык бэйэҕит олох бу үлэлии сылдьар үлэҕитинэн диэҥҥэ холобура мин ити өрөгөйгө иһиттим. Холобура бу кини бэйэтэ төрдүттэн кини сылгы куттаах буолан сылгытын хайдах кэлэн бу манна ахтарын ханыырын этэ турара үчүгэй баҕайы хадары бэйэтин туга Кини маннык туга атын эйгэни айа сатаабыт, иҥин уонна ону маннык тиэрдэ сатыыр диэн буолбатах. Онон эһиги хадара бэйэҕитигэр чугас тугу маннык чабырҕахха киллэрэн иһэргит эбитэ буоллар. Хөп бэйэҕитигэр. Уонна оттон хаамай хүрньэ диэн ити хаҥаҕатын тупсарын уонна буоллаҕына тыыҥҥытын олох бу холкутаан наҕылыйан эрэ биэрин диэн мити көрдөһө сатыылларым. Оччоҕуна чабырҕа оннукка таххар. Уонна ити туох өттүгэр ити үөрэх эҥин эмиэ наһаа мэһэйдиир. То былыргы холор биһэ быгалар барсаттар бэлэр күннээҕи олохторунан бу кинилэр кэпсэтэр бу холоро бу сыыһан арыйар тохтара буоллаҕа дии. Ыллар даҕаны утары хаҥаран киирэн бараллар, лабырҕатан киирэн бараллар. Онон болааны манна тупсарар, театрализацияҥын өттүн олох киллэримэ. Киллэрдигит таһаҥаатын тупсаран бардыгыт даҕаны уже олаатын ити үгэҥин курдукка баран хаалар. Ону чону инникитин ону тохтаарын, ылынаарын мен хаҥам өттө эһиэхэ курдук. Сөп, махтал. Захар Николаевич. Ото дьиэтээҕи үлэни бу иккис түһүмэх бастаан бу дьүүллүүр сүбэ даҕаны, тэрийээччилэр даҕаны олус долгуйбуттара. Дьоммут хайдах чабырҕах айан кэлэллэр диэн киһи ылбычча ылсыбат дьыалата. Уонна оттон 30 сөкүүндэ диэн эттэххэ эрэ дөбөн, онтон бу күөх экран нөҥүө көстүүтүгэр уонна маннык күрэстэһиигэ кыттарга 30 сөкүүндэ диэн биллэн турар олус уһун буолар. Онон биһиги биир да кыттааччыбыт хомойуох иһин 30 сөкүүндэҕэ тиийбэтэ быһыылаах, кыһыл уоппут тыаһаабата. Онон чабырҕахтарбыт арыый кылгас соҕустар диэн бэлиэтиэххэ сөп. Уонна сүрүн санааны тириэрдиигэ орохтор киэнэ арыый ситэтэ суох сиикэй соҕустар диэн ата аһаҕастык эттэххэ оннук. Ол эрэн оттон бары кыһаллаҥҥыт бу күннээҕи чабырҕахха оттон жанр быһыытынан бу күннээҕи олох Уонна оттон бу ааспыт даҕаны биэриилэргэ эппитим чабырҕах диэн химмир хайдах даҕаны эргиттэххэ бу билиҥҥи классификация киллэрэр эбит буоллахха арый эстрадаҕа ханылыы оҕус жанр буолар. Онон бу эһиги тутатына айыыгыт ол ордук кэрэхсэбиллээхтик иһиллиэтэ. Холобур, бу эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэн компания күөх экран нөҥүө бүтүн республика иннигэр чабырҕахтыы турарым миигин олус долгутар игин диэбит курдук тыллары эбэн бу билигин бу манна баар буола тута айан кэпсии-ипсии турар курдук көстүбүккүт эбитэ буоллар ол быдан кыайыылаах уонна бу бэйэтэ чабырхах бу жанрын быһыы арыйыыга үчүгэй үктэл буолуо этэ. Онон санааҕытын түһэримэн, бука барыгытыгар өссө төгүл ситиһиини баҕарабын. Махтал. Афанасий Гаврильевич, пожалуйста. То мин эмиэ олус кэрэхсээн көрдүм, иһиттим. Бука бары ити туттуулара, хаптыылара, ити чабырҕахтарын оттон толороллоро ураты хатыламмат. Онтон ити үс тоҕуһу туруордум. Ол тоҕуһу туруорбут төрүөтүм диэн ити Захар Николаевич эттэ, кылгас диэн. Онтон ол үс ити тоҕуһу туруорбуттарым ордук кылгастар уонна тэтимнэрэ хатамматах курдук мин ити ылыныыбар. Онтон ити иһиги чабырҕаххытыгар төрүт ырыа, олоҥхо ити майгытын киллэрэн ыларгыт мин саныахпар олус үчүгэй. Онтон бу айымньы быһыытынан көрдөххө, Дьяконова Саргылаана ити кыайыыга кынаттаныҥ диэн чабырҕаҕын сөбүлээтим. Ити тылын, дорҕоонун дьүөрэтин быһыытынан. Онтон сонунунан, тугу хоһуйарынан ити устудьуоннуур кэмнэргэ диэн Лена Яковлева уонна Оҥоһуу өй диэн Айаал Быгынаанап чабырҕахтарын кэрэхсээтим. Бу балар мин саныахпар толору иһиппит айымньылар. Ол эбэтэр туох киириилэрэ, хаҕаланыылара баар, сүрүн санаа итиллиитэ баар уонна түмүк. Онтон атыттарга ол оттон кыайтарбатах түгэннэрэ баар. Инньэ гынан то бу маннык курдук салгыы түһүмэхтэн ото билигин биир үһүс түһүмэхпит хааллаҕа дии. Ол түһүмэххэ дьэ санааҕытын күүскэ кытаатыннаран этэргэ дылы ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан киириҥ. Махтал буолуохтун билигин дьүүллүүр сүбэбитин кытта өссө кэпсэтэ түһүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук убастабыллаах дьүүллүүр сүбэ чабырҕах сайдыыта сайдыытын инникитин туһунан баһаалыста санааҕытын үллэстиэххит этэ до Гаврил Григорьевич баһаалыста. Биһиги чабырҕахпыт сайдар кэскиллээх дии саныыбын. Бу маны холобура көрүҥнэри кэлин буккуйуохха сөп курдук аныгы кэмҥэ холобура ити ааспыкка репиин курдук ити олоҥхону ааҕан көрөллөр этэ. Ити курдук холобура чабырҕаҕы ханнык баҕарар көрүҥү кытта кыралаан синтезтиэххэ сөп нууччалыы эттэххэ. Буккуйан көрүөххэ сөп, холоон көрүөххэ сөп. Ити өттүнэн даҕаны бу чабырҕах хайдыан сөп уонна бэйэбит төрүт үгэспитин ити чабырҕаҕы көрүҥ быһыытынан олох тутан хаалыахтаахпыт, уларыппакка, тэлэриппэккэ. Онон бу биһиги чабырҕахпытын икки хуолунан хайыннарыахпытын сөп дии саныыбын. Бастакыта ити олох төрүт көрүҥүн былыргылыытын үгэс быһыытынан хаалларыахха диибин. Иккиһинэн буоллаҕына, хаҥа атын көрүҥнэргэ холоон көрүөххэ сөп дии саныыбын. Чэрэ махтал, Анастасия Афанасьевна, санааҕын үллэстэргэр көрдөһөбүт. Анастасия Афанасьевна. Бу чабырҕаххаттан мин наһаа үөрэрим диэн бу республика үрдүнэн бу чабырҕах күрэҕэ ыытыллара мээнэҕэ буолбатах. Бу ыччаттар таххан олороллоро, бу киирсэн холоро бэйэ-бэйэлэрэ өстө оннооҕор манна кэлэн чабырҕах бэйэлэрэ айан кэлэн олороллоро. Туох төһүдү олох бу туох буолар. Онон эһиги бу түһүлгэ эһиэхэ улахан маннык тахаргытыгар туох буоллун, үрдэр буоллун уонна оттон көрөн олорор бу манна телевизорынан көрөөччүлэр эмиэ аныскы кыттыыларыгар хайдах барбытын билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ уонна быһылы быһа эһиги өссө эһиги сайдан кэлэргит кэллэхтинэ бу буоллаҕа дии, чабырҕа хайдыыта диэн. Онон бу манна тэрийэр дьоннорго Бүгүн бука барыбыт ааппыттан олом махталбытын тиэрдэбит. Наһаа улахан суолталаах тэрээһин буолар. Чабырҕах хайдыаҕа бу эһиги ыччаттар төһө таһааран иһэҕит даҕаны оччонон биир бэйэҕит бу уонча киһи эһигини сэргээн көрбүт эбит буоллаҕына бу дьоннор кэпсэтэн-ипсэтэн бэйэлэригэр күннээҕи олохторугар киллэрин истэхтэринэ тахсар бөҕө буоллаҕа дии. Онон эһиэхэ махтанабын бүгүн кэлэн эһиги кытталаргытыгар уонна өссө да төгүл бу Манан эрэ бүппэккэ, олоххутугар бу чабырҕах пропагандистара буолуохтара дии саныыбын. Дьүүллүүр сүбэбитигэр сөптөөх анаарыыларын уонна сүбэлэрин иһин улаханнык махтанабыт уонна кылгас угуйук кэнниттэн биһиги түһүлгэбитигэр эһигини күүтэбит. Экрантан ыраатыман, угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта тый чабырҕах добун түһүлгэтэ. Дьэрэ үһүс түһүмэххэ кыттааччы төгүрүк остуолтан тоҕус чабырҕах тиэкиһэ бэлэмнэммититтэн көрбөккө талан ылан икки мүнүүтэ бэлэмнэнэн, бэлэмнэнэн баран ис хоһоонун арыйан, Тыынын сөпкө туһанан, көрөөччүнү кэрэхсэтэр, сэҥээрдэр гына көрөн туран биир мүнүүтэ иһинэн ааҕыахтаах. Сүбэһиттэр уон баал иһинэн сыанабыл туруоруохтара. Дьэ эрэ бастакы кыттааччыбыт Саргылана Дьяконова остуолга чугаһыыр уонна тиэкиһин көрдөрүөҕэ. Платон Алексеевич Ойуунускай үтүктүү. Билиҥҥи көлүөнэ ыччат норуот үйэлэр тухары илдьэ кэлбит култууратын биир ураты көрүҥэ чабырҕаҕы төһө билэр эбитий? Николай Федоров сюжетын болҕойуоҕуҥ. Чабырҕах диэн эн өйдөбүлгэр тугуй? Чабырҕах диэн мин өйдөбүлбэр Түргэн тыллаах, күлүүлээх, маннык олоххо буолар түгэннэри күлүү гынан хоһуйуу буолар. Чабырҕах диэн түргэнник аҥараан биир тыын ылан баран элбэх баайын ылыннарда бэйэм мэхэнэҕэр оннук. Эрдэ бэйэҥ чабырҕахтааччыҥ дуо? Аһаа, кыра сылдьан чабырҕахтыыр этим, конкурстарга кыттан иһин турардаахпын чабырҕахтааммын. Онно Ханна ханна кыттыбытыҥ? Италияҕа мисс конкурсугар бараммын талаанмар чабырҕахтыыр этим. Онно мисс Золотой голос им буолбутум чабырҕахтааммын. Одноклассниктарым бэйэм оскуолабар бэйэм даҕаны ийэм ийэм былаанынан дьарыктанар этим. Аты бэйэҥ дьарыктана сылдьыбытыҥ да чуона? Тааттатааҕы саха музыкальнай школатын бүтэрбитим. Бэс сыллаах үөрэҕэ фольклорная. Чабырҕаҕы толорор киһи олус талааннаах киһи буолуон наада. Аҥардас Киһи куһаҕан санаатын, майгытын көр-күлүү гынан көрдөрөр чэпчэкитик, сытыытык этиэн наада. Чабырҕах саха дьонугар туохха нааданый? Да түргэнник саҥарарга уонна да уопсайынан наадалаах диэн. Быһа тардан кыратык чабырҕахтаан иһиттэриҥ да. Чыыбы-чаабы чабырҕаҕы ходьон дьоҕ кулга харахсайтын көрөн истэн сэргэлээн. Дардыр сарҕаадыр ҕанакаан чахан куулун келику булуҥ дьүбүлүҥ бады бүдүө бады бүдүө ким таптарбыт тардыннын ким хайҕаммыт манньыйдын уос хамстаар оттах тыл тиҥилэхтиир тистэх тыл истэ билэ сэргэхтэҥ чуп чап чып чип чочугур тумус чычыгыр таҥалай чалбас чалар чолор чороон айах чапычах харах. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит, истиэҕиҥ бастакы кыттааччыбытын Саргылаана Дьяконова. Дьэр доҕоттоор, үөһэттэн түспэтэх, үгэттэн көрөбөтөх үс сирэйдээх үтүө ырыһыт ааттанан албан аата Абаҕыынскай буолбут, кубулуйбут куһаҕан аата куудурунан суруллубут табыллыбатах талым аата Таллайабын турбут ылламоҕо ымай ырыһыт үҥнэн төрөппүт үтүөкэһэн ырыаларын үтүктэһэн көрүөх үлүгэрин буоллаҕа мин мин минньигэс тыллаах мичил чоргу чыычаадырыкы дургу туойан дырылаан дырылаан эрэбин ыгылла сатыыбын билиҥҥитэ биллибэтэ биир диир буола буойун буоллум буһан хатан турдум мин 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 сүрэх эппэй мичил ымай эллэй эн эн Дьэрэкэ эрэкэ дьэбэрэ сибэкки тымыры хамнатар тымыырдаах хаһырдар тыргыл мүөт дыргый мүөт икки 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 сибэкки буолаҕыт буолаҕыт минньигэс мүөт дыргый мин мурун быргый эн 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 мэҥнэ эн эйэр дьайы тыргыыма чыычаах ыры тырып ырып ырым ырата буолаҕын буолаҕын сүрүм кутум сүрэҕим күдэҕин бэһис кырыам бэттэй ырыам аламай дьаламай аата аламай Тараах барах мындырдаахтаах барах диэн ааттаах уочо уоч уоч чу чунаас уксус даас Сүөдэй күлүк Сүөдэр күлүк Кыттааччыбытыгар махтал. Кэрэ дьүүллүүр сүбэ сыанабылын истиэххэйин баһалыста Захар Николаевич. Оттон хомойуох иһин бириэмэҕэ баппата. Оттон ол да буоллар олус бастакы хаҕалааһына олус үчүгэй этэ. Кэннин диэки арыый долгуйан уонна оттон ити биллэн турар тутатына ааҕарга олус уустук. Онуттан урут ааҕа сылдьыбыт чабырҕаҕын дуу эбэтэр бэйэн ити туран эрэнгин ырыатын тойугун тутатына айдын дуу тутатына. Онон мин санаабар куһаҕана суохтук аахта диэн сыаналыыбын. Махтал, Захар Николаевич. Дьүллүүр сүбэ сыанабылыгытын өрө күөрэтэн таһаарын. Тоҕус, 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 тоҕус уонна тоҕус, барыта тоҕус. Аныгыскы кыттааччы, аха, Иккис кыттааччы, иккис нүөмэрдээх кыттааччы Валентина Кривошапкина баһаалыста остуолга чугаһааҥҥын, тиэкиһи ылаҕын, биһиэхэ көрдөрөҕүн уонна айымньы аатын, ааптарын. Мария Герасимова сэҥээрэ болҕомтолоох ийэ. Саха радиотын фондатыгар чабырҕах үйэтитиллиитин туһунан сюжеты болҕойуоҕуҥ. Чабырҕах булааты урут уруккуттан сахалар ола сөбүлүүр жанрдары буллаа Урут да концерт буллаана чабырҕах сыттары кэтэһэр этилэр де хаһан кинилэр да ханжа сытыытылыгын хаҥаран иҥэрэн баралларын. Онтон бу биһи радиобытын ыллахха бу хаамай бастакы киирбит 1905 сыллаахха бастакы чабырҕах хуруллан фондаҕа киирбит Никитин Петр Павлович диэн Амма улууһуттан чабырҕах аахпыт. Олох кып-кылгас, биир эрэ мүнүүтэ иһинэн. Эптэҕэ дадаҕа үөрэн дьүөрэн айты үгүк кубулун дьибилин баадыйа бүүтүйэ балаҕан оонньуу таата сыа дарагада каачы куһам уута буотун уута коллоон көрсө чыбанныы наболлоон лыс лыс барыта лаблаар тас Э чикиди э чикиди ма ажары ба э ба чулу кулу чучай ласхэ белеме тытырары да кадар ытырары да кадар адара дара жараган дырагада кенже диахтирэ ди турабын диахтэрэ Элэһэ дойду е чоҕой ма чоҕой ноһуту катаран таня 59 сыллаахха холобура бу Уус Алдан районуттан Алексеев Роман Петрович Бөҕө Роман. Диэн киһи кэлэн таабырын чабырҕах диэни толорбут. Уонна чэ онтон ыла кэнники дьэ бу 60 сыллартан ыла таһым наһаа элбэх да буолбатах буллар бааллар чабырҕахтар. Кыһыл дьарака кытыастар ырбаахылаах суостаах сукуна сууба сонноох кытыгырас быһыы кылгас кыыстаах уһун субурҕу уһуутуу буоллаах суон суон суопуйа дорообо тойомсук иһиддьэ күндүһү дииһэр кылабыт далбар мааныһы даара ырыаһыт таһыддьа баайтаһын тааска таһыгырыыр буорга буһугунуур үөкө өкөс хонуох окос сыһыыга сырбат Сэрэ иккис кыттааччыбыт бэлэмнэннэ истиэххэйиҥ Валентина Кривошапкина. Быка, быка, быкайыгым ботой тея таккынан, бокусикис борбуйгунан, бойборолан хааман ис бардаҥалан сүүрэн ис баттаххын өрүөххэ баантиккын оҥоруохха бачыҥката кэтиэххэ бойбоччу таҥныахха быллаҕар иэдэстэн быллаччы сыллыахха брээнньиктэ кэтиэххэ баһаалыста аһыахха буспут үүттэ иһиэххэ булкалаах күөрчэҕэ боруобалыы түһүөххэ бухааҥка килиэптэн быстан эмиэ сиэххэ бигээн кичэллик ыстыахха бодурхаччы буохха бэртээхэйдик аһаат баһыыба дииргин умнума Болотуогун ханнаный болҕомтолоох ийэ быыкаа-быыкаа кыысчаанын бириинчиктик үөрэтэр бүөбэйдээн көрөр сир бэрт кыра сааһыттан буорга сыыска буккуллубат болҕомтолоох буоларга боччумнаахтык такайа бэйэтигэр сыһаран бэрэскини астыырга бөрүөгү оҥорорго бирээниги буһарарга барыанньаны сатыырга балыгы аһааралыырга бастыҥ асчыт гынарга балай да уһуйда биэчэрдээх киэһэлэргэ бэлэмниир эрдэттэн бэйэ кэтэр таҥаһын быһан отон иттэргэ быысапкаҕа баайыыга барыга саллардаах буоларга бэрт кыра сааһыттан бириинчиктээн үөрэттэ билиигэ баҕалаах бөҕө доруобуйалаах Булугас өйдөөх бугуйа үлэлиир бэртээхэй киһини болҕомтолоох ийэ бүөбэйдээн ииттэ. Сөп, махтал. Дьүүллүүр сүбэ санабылын истиэххэйиҥ, Анастасия Афанасьевна, баһаалыста. Молодец. Бу утары көрөн олорон, утары көрөн тураҥҥын дьэ бэйэтин олугар хин түһэрин ыллын. Онна тэтиннэ булаһын биир тугун диэн эн хаҥаҕан өссө манык таһааран биэрэ тур. Туохха тоҕо итиннэ биир мэйдэтэр эн уоскун наһаа хамсатарын быһыла. Оны ити ари хэгэ хоҕос тыллын даҕаны манык үөрэ хоҕос манык таһааран иһэр. Оччоҕуна тахсыаҕа, барыта эйиэхэ киирэн иһэҕин, тахсыбыккын, ааспыттааҕыттан өссө бүгүн мин эйигин ордук чуокайдык эргээн иһиттим. Махтал. Сыанабылын иһин махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылгытын өрө күөрэтэн көрдөрүн. 10, 10, 10, 10 уонна 10. Үрдүкү сыанабыл барыта 10. Аныгыскы кыттааччыбыт Нюргуяна Протодьяконова үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт остуолга Остуолтан биир кумаахыны ылар, көрдөрөр уонна ааттыыр. Риас Кулаковскай 1964 сыл. Ааспыт үйэ сытыы тыллаах чабырҕахсыттарын ааҕыыларын истиэҕиҥ, сюжеты болҕойуҥ. Анастасия Кардашевская бу биһи радио фондатын ыллахха кини манна хаста туох айымньылара бааллар. Анаан миннээн чабырҕаҕы аахпыта икки бар. Бастакыта буоллана 1916 сыллаахха оны редактор Жиловцов уһулбут Петр Иннокентьев уонна Ион Егорович Николаев кытта үһүөн уруй буоллун улуу партиябыттан чабырҕах аахпыттар. Одьон иден хоһооннору кулгаах харах сэгэтэн кэрээстэ сэргэхтэн. Өбүгэлэрбити түктэн үрүөбүт оспутун өһөрөн хоммут оспуту хонноро сонун нуомаскынан соһон кэлбит сонуннарбыт субуруччу оҕустук кыйбахтаан биэриэхпит. Биирбэ тарбе арыллаҕас истэн тастан бөгөллаҕас тоҕус төгүл тоһуттаҕас такыр бакур обуллаҕас тыллаах буолар чабырҕах 1998 сыллаахха кини Тойтонов Александра кытта уонна Степанов Пантелеймону кытта чабырҕах аахпыттар Николай Максимов редактор суруйбут. Кирибэ тарба эриллэҕэс истини тастыны бигиллэҕэс акар бакар алаллаҕас тоҕус тегили тоттоҕос туллаах буола чабырҕа чабырҕа сытыы чабырҕа сымса буолуох тустаах атастар. Чаан айахпынан уотабытал тылбынан олоҕун сирдэрин тирэҕимтэх тирдэрин тэргэмиттэн тэйбэтэх борук-куттан тураабата сахалыы тылбынан саҥардаҕым буоллун, эһиннир эспинэн үөттэҕим буоллун. Дьэ дуо, эһиги бэйэлээххиттэр, тэҥҥээххитин билсибиттэгил идэлээхтэр, сахалыы саҥардахха сатаан саҥарбат, киһилии кэпсэттэххэ күлэччи көрөр, улахамсыйаллара бэрдиттэн ууну омурпуттар, киэбирэллэрэ бэрдиттэн кириҥэлэрэ тарпыттар, тос курдук туттуммуттар, тоошпоҥолоон хаампыттар. Дьэрэ көрсүөххэйин үһүс кыттааччыбытын Ньургуяна Протодьяконова. Күндэр сардар күлүн дилим күн тэйдэ көтөр сүүрэ көччөх буолла көйдөн көттө алла чаллай алаас сыһа араҕас мандар арылы дьирлэ арааһа буолла күлбүт үөрбүт күндү дьоммут күүһүн оҕун күүрдэн баран көлөһүн алла быйылгы дьылла быйаҥ муста халлаан түүллэр хаадыйаннар хаһыҥнаан хаарыйаннар хаарыан түөҕэ хайдаратан хампаратан хаахтаттылар Күнүн айы күрүбэхтэн ыйын айы ыйырбахтан дьэбин аллан дьэбидийэн дьэһийбэхтэн дьипкэрэбэхтэн сырылыы сырылыы сырдьыгынан тыыны хайар тымныы түһэн тыйыһыран тырымта туруды. Күнүм дьоно күһүн муспут көмүһүн таста көргө хахха хайа барда күлэ салы күүлэй тутта күүстээх үлэҕэ күргүөмүнэн күүрэн турда билигин күлүү буолла күүлэй тутар күүрэн үлэлиир күндү кэммит кэди кэллэ. Дьүллүр сүбэ Гаврил Григорьевич санаатын истиэххэйиҥ. Ньургуйаана олох иҥнэн толлон турбакка биир тыынынан бу чабырҕаҕа ааҕан кэбисти дии саныыбын. Ону быыһыгар өссө ити кыратык туойан ыллаан көрдөрдө. Уонна туох баар тылын-өһүн барытын сөпкө аахта, чуолкайдык иһилиннэ. Бу олус табыллыбыт эмиэ чабырҕах Реас Кулаковскай айымньыта. Онон чаҕылхайдык толордо дии саныыбын. Ньургуйаананы эҕэрдэлиибин. Махтанабыт, дьүүллүүр сүбэ сыанабылгытын көрүөхпүт. 10, 10, 10, 10 уонна 10 үрдүкү сыанабыл. Аха. Ан, төрдүс кыттааччыбыт Виталий Гоголев остуолтан тиэкиһи ылар, көрдөрөр уонна ааптарын аатын этэр. Екатерина Местникова айар телевизор суох буоллун. Арай. Чэрэ күндү көрөөччүлэр, угуйук кэнниттэн добун түһүлгэбитигэр көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин тый биэриигэ бааргыт. Дьэрэ истиэххэйиҥ төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын Виталий Гоголевы. Дьикти тэрил көх экран телевизор Сахам сирин тилийэ көтөн тилэри сүүрдэн үөрдүбүтэ аан дойду уруккутун билиҥҥитин эрэлитэр-дьэрэлитэр тугу иһиттин тугу биллин туох сонун туох кэпсэл сити курдук Дьокуускайга ханна кимтэн ыйытыамый ханна кимниин сэлэһиэмий ыалга сылдьан эс хайаан аны ыалы таба таба ылбаккын кэбис киһини күллэримэ театрга эс хайаан театрга күлэр буоллум онно тиийэн эн туоһулас тугу иһиттиҥ тугу биллиҥ туох сонун туох кэпсэл сити курдук ыйыппакка сэлэспэккэ киэһэ тиийэн хонор сиргэ мыҥаһабыт мыҥаһабыт телевизоры арай билигин телевизор адьыыс адьас айылла илик сыта даҕаны суох буоллун оччоҕуна оччоҕуна няп-няп үөһээ няп Махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ Афанасий Гаврильевич баһаалыста. Оттон туох диэн, ити ахсаан чабырҕахтан хаҕалыым. Ол онно бу кыргыттар, хотуттар та ааҕыылара тахсыылаах буолбута. Ол оннук отто буолуохтааҕа өйдөнөр, биллэр, тоҕо диэтэххэ, то кыыс дьахтар тыла чараас диэн буолар. Биһиги эр дьон то тылбыт ол аата халыҥ оҕус буолуо, инньэ гынан ити өттүгэр көрдөрүүбүт сэмэй. Ол бу түгэҥҥэ эмиэ көһүннэ дии саныыбын. Бу Виталий тон туох тэтимэ кыайтарбата. Кини бу маны бэриллэр кэмҥэ күүскэ түргэнник ааҕарга ол онно эрчиллэ охсуу буолуохтаах этэ. Аны туттуу хаптыы ити өттүн ол ону эмиэ тон ханыахтаах этиҥ. Ол ол эмиэ кыайтарбата. Маннык оту көрөн били ааҕар худургу курдук. Ол эрээри бу маннык ааҕан киирэн бардахха ити уустугун бу манна көрдүбүт. Сөп сыанабылбытын көрүөххэйиҥ. Дьүүллүүр сүбэ сыанабыла 9, 10, 10, 9 уонна 7. Бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбытын Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөйү. Так, тиэкиһин ылар. Дьүлэй Бүөкээн сирдэр дойдулар тустарынан. Ааспыт үйэтээҕи норуот тылынан уус-уран айымньытын хомуйууга үлэлээбит бастыҥ экспедициялар түмүктэринэн тахсыбыт кинигэлэр туһунан сюжеты болҕойуоҕуҥ. Чабырҕах саха тылынан уус-уран айымньытын биир өрдөөҥҥү көрүҥэ буолар. Сахаҕа биллэр фольклористар Сэһэн Боло уонна Өндөрүүскэ Саабын 1938 сыллаахха Тыл уонна культура институтун иһинэн тэриллибит фольклорнай диалектологическай экспедицияҕа Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар барбыттара. Бу сылдьан кинилэр фольклору хомуйууга ырыаны, хоһоону, олоҥхону, өс хоһооннорун, таабырыннары хомуйуу таһынан улахан болҕомтону чабырҕаҕы хомуйууга уурбуттара. Аҥардас Бүлүү оройуонугар сүттүөрдөн биир чабырҕаҕы бэлиэтэммиттэрэ, салгыы Ньурба, Хунтаар, Кэбээйи оройуоннарыгар сылдьан эмиэ хомуйбуттара. 1939 төрдөн биир сыллардаахха бу экспедицияны хотугу оройуоннарга тэрийбиттэрэ. Салайааччы быһыытынан Сэһэн Боло уонна Өндөрүүскэ Саабын ананан барбыттара. Бу экспедиция икки хайысханан сылдьыбыта. Ол курдук Сэһэн Боло Муома Өндөрүүскэ Саабын Абый оройуоннарыгар сылдьан үгүс чабырҕаҕы хомуйбуттара. 1941 сыллаахха бу экспедиция киин улуустарга ыытыллыбыта. Маны Егор Егорович Лукин салайбыта. Киин оройуоннарга нэһилиэктэринэн сылдьан хомуйууга биирдии-иккилии чабырҕаҕы хомуйбут эбит буоллахтарына, Чурапчы оройуонун Алаҕар нэһилиэгэр түөрт чабырҕаҕы бэлиэтэммиттэрэ. Бу сылларга экспедиция материалларыттан ураты тыл уонна культура институтугар чабырҕахтар эмиэ киирбиттэрэ. Уопсайа барыта 105 чабырҕах бэлиэтэммитэ. Янцы научнай архивыгар бу барыта хараллан сытар. Сэһэн Боло, Өндөрүүскэ Саабын, Егор Егорович Лукин саха чабырҕаҕа үөрэтиллиитигэр дьоһун кылааты киллэрбиттэрэ. Дьэрэ истэбит, бэһис кыттааччыбыт күн дьөһөгөй үрдүк өрөгөй. Былыргыга да билигин да модун оҥоруутунан Москваттан ордук муҥутуур куорат баарын өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Истибэтэҕим дьуллаан уһун хонууга ох түспүт, кэҥкэмэлээх киэҥ хонууга сиппит алта үөстээх Өлүөнэ өрүстэн ордук Хотугу дойду улуу үрэҕин өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Кырылас кыдьымах кыһыл кумахтаах кытыылаах, кыларыйар чысхааннаах кыыппах таас кыһарҕалаах, күөх тиит мөҕүөллээх сиик туман сипсиэрдээх, өҥнөөх сэрии үктэллээх, аарыгар халҕаннаах аан туман Аргыардаах хоту сир уһугар Аллаҥтан ордук улуу үрэҕи өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Эскэхтий эҕи, эҕи кутуруга эҕэрдэстээх ороһу кулун уйгулаах кутуруга уруйдаах, чахчылҕалаах кулун саппайдаах кутуруга Дьаралыктаах баараҕай атыыр оҕус лиҥкинэччи мөҥүрүөбүт баараҕай атыыр барылаччы кистээбит тамалҕаннаах талаахтаах Таатта алаастан ордук алааһы өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Бороҕон улууһугар бүлгөччү көстүүтүнэн өксөкү кыыл курдук утарыта дьохсооттоһо олорор икки таҥара дьиэлээх Мүрү эбэттэн ордук үтүө сири өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Мэҥэ улууһугар бөгүрүччү көстүүттэн Төҥүлүттэн ордук күөлү өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Чараҥнаах сиртэн эрэ үс көстөөх усталаах Мэндэгэн чараҥын курдук өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Бириэмэбит бүттэ. Дьэрэ махтал, дьүүллүүр сүбэ. Захар Николаевич санаатын истиэххэйиҥ. Захар Николаевич, баһаалыста. Оттон бу чабырхаҕы биһиги бу күрэстэһиигэ номнуо иккитэ-үстэ иһиттибит быһыылаах. Күрэхтэһээччилэр сөбүлээн толорор чабырхахтара. Онон мин санаабар үрдүк өрөгөй, күн дьөһөгөй чабырхах ис хоһоонун суолтатын биэрэ сатаата, арыый тэтимигэр кыайан киирбэтэ быһыылаах, тэтимин кыайан туппата. Ол да буоллар, оттон мин санаабар, бу чабырхах сүрүн санаатын, ис хоһоонун истээччигэ, көрөөччүгэ тириэрдэр гына ахта дии саныыбын. Сөп, махтанабыт, дьүүллүүр сүбэ сыанабылын көрүөххэйиҥ. Уон, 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 уонна уон, барыта уон үрдүк сыанабыл. Аны алтыс кыттааччыбыт Лена Яковлева чабырҕах тиэкиһин ылар, көрдөрүө уонна аатын Семен Егоров Чаабы чабырҕахтар. Норуот айымньытын дьиэтин уруку кэмнэргэ таһаарыылаах үлэтин туһунан сюжеты болҕойуҥ. Чабырҕах саха норуотун уус-уран айымньытын биир тутаах көрүҥэ. Кини былыр-былыргыттан бу баччааҥҥа дылы сайдан уонна тарҕанан кэллэ. Үлэлээбит кэмнэрбэр чабырҕахсыттар кытта алтыһан ааспыт дьоллоохпун. Сэмэн Степанович Дьөгүөрэп Ньурба. Бу киһи наһаа дэгиттэр талааннаах. Михаил Спиридонович эмиэ Егоров диэн Горнай эмиэ дэгиттэр талааннаах киһи. Екатерина Местникова Уус Алдан кини бэйэтэ чабырҕахсыт даҕаны өссө ону таһынан кини автор быһыытынан биллэр. Убайды быраатты Ефимовтар диэн Мэҥэ Хаҥаласка баар этилэр. Үөһэ Бүлүүгэ бырааттыы Бүөтүр уонна Дьуона Николаевтар диэннэр уонна Борисов Пантелеймон диэн чабырҕахсыт эмиэ эмиэ да драм артист быһыытынан дэгиттэр талааннаах киһини ааттыыбын. Уонус сыллардаахха Үөһэ Бүлүү культуратын Александр Дмитриевич Тойтонов диэн салайбыта. Кини бэйэтэ эмиэ сүрдээх талааннаах чабырҕахсыт, талааннаах киһи этэ. Дьону бэлиэтии көрөн бу республикаҕа да ыытыллар, Россияҕа даҕаны, оччолорго Советскай да Союзка ыытыллар фестивалларга кытыннарар этэ. Хайа баар дьыалаҕа хим бир бу үлэлэһэр киһи тус бэйэтин баҕата, тус бэйэтин көрүүтэ улахан суолталаах. Мин ону ааттаан баҕарабын Елизавета Егоровна Варламова диэн. Кини фольклорга специалист. Кинини Мария Евсеевна Гурьева диэн үлэлээбитэ. Биһиги оччолорго тэттик тэрилтэтибит. Культурабыт, фольклорбут аан дойдуга тахсарга уонна самое главное норуоппутугар тиийэригэр төһүү буоллахпыт. Дьэрэ истиэххэйиҥ алтыс кыттааччыбыт Лена Яковлева. Көнөн хаалар көрөнньүк куудара бурҕаҥныы сылдьар бурдук пуудара хахтаны тохтор халыҥ харах кырааска күрдэтэр мас уллун кумайар хобулук чылаарыс тыкаарыс сигэнии убаныы сыстаҥныы ньылаҥныы хаары харбатыы мууһу манатыы кураанаҕы кустары кураах Куйаар сэлээрчэх, ытыллар күөрчэх, быһаҕаһа былдьар, сорҕото соодуон барыта баата, олорчу ойуу, тутум сап, тутах майгы, үөрүүнү-көрүүнү, үлүгэрэ өҥөнүү, үлүскэни кэмсийии, үлэттэн, үөрэхтэн, өлөрдүү, сиргэнии, кэлтэйдии, кэбэйии, барыта сылгытыы. Туһата суох көлдьүн дууһа, көрүнньүк көстөн ааһааччы. Кэдээн мудраан, алтан чуску, дьирим-дьарам, дьиргиһэ хампаас, кугуната моотус, оһуордаах угаастаах, кырдьаҕас уоллаах, кылыкы санаалаах, туос тааһа тоскуй, бас баһа бэринээс, иэҕэ дьиэҕэҥ, элэмэс, дьэлэмэс, буос, Баай-таас уоллаах, боппуок күтүөттээх мукуллаан такылаан мучус 30 хара миинин дабайка доҕоор. Биили көрү ыйах колы биллэр бирикэс бүтүрэн сээли уолба тойбону маллаан уйгутая дьэргэстэй ыһыаҕа дьаарбын дьаама сиппиттэр илкилбиэн кэргэл көстөр күлүк уута хаар хаара уу тардар таатым сиитэ тэрикэй эппэт кэлэҕэй тут уруттан ууруй хойутан хоомой Түгэх хос. Кыттааччыбытыгар кэрэ дьүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ Мария Андреевна баһаалыста. Лена, үчүгэй чуор баҕайы куоластааххын. Ол гынан тыынын тиийбэт дыхааньаан хайдар хытааны оттон наһаа оннук үчүгэй эрчиллии наада буола дыхааньаҕа тыыныыга. Онтуккун кыайан туттубатын быһылаах туһамматын Уота уолсан чабырҕаан даҕаны тыла-өһө һин эмиэ уустук эрийэ-буруйа сүрдээҕин толордун диэн этэбин. Уопсайынан чабырҕахха чуолкай тыл-өс уонна тыыны таба туһаныы наһаа наадалаах. Отуку тыыҥҥытын кыайан ылбат буоллаххытына дьэ ити бүдүрүйэн хаалаҕыт. Оҕурдук. Чэ. Сөп, махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэ сыаналаргытын көрүөхпүт. Өрө күөрэтэн көрдөрүөҥ. 9, 9, 9, 10 уонна 10. Махтанабыт. Дьэрэ сэттис кыттааччыбыт Лариса Ардахова чабырҕах тиэкиһин ылар, көрдөрөр уонна ааҕар. Аатын уонна ааптарын. Өксөкүлээх Өлөксөй чабырҕах. Төрүт култуураны сөргүтүү үлэтэ ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыгар хайдах этэй сюжеты болҕойуоҕуҥ. 1999 сыллаахха режиссура салаатын театральнай салаа иһинэн Алаас оҕолоро диэн факультатив тэриллибит. Васильев Анатолий Иванович салалтатынан хөп кини көҕүлээһининэн сахалыы сиэрдэри-туомнары туруоруохтаахтар эбит. Онуоха буоллаҕына кини бэйэтигэр көмө гына бу сахалыы ырыаны, тойугу үөрэттин диэн Федоров Афанасий Семеновича ыҥыран бу Алаас оҕолоро диэн факультативы тэрийбиттэр. Бу манна театральнай салаа устудьуоннара үөрэхтэрин таһынан кэлэн дьарыктаналлар эбит. Ол кэнниттэн 1990 сыллаахха бу факультативка тирэнэн төрүт культура салаата арыллар. Анатолий Иванович, Афанасий Семенович бэйэлэрэ көҕүлээһиннэринэн ону колледж культуры директора сөбүлэһэн да бу биһиги төрүт культура салаабыт тэриллэр. Бу салааҕа дьэ бу саха культуратын ис-иһиттэн, сиэрин-туомун, ырыаларын-тойуктарын, туох баар фольклор жанрын барытын дириҥэтэн үөрэтэн киирэн бараллар. жанры толоруу эрэ быһыытынан буолбакка, саха өйүн-санаатын, кини толкуйун игин барытын наһаа дириҥник үөрэтэн киирэн бараллар уонна буоллаҕына аан бастакынан бу биһи республикабитигэр ыһыаҕы реконструкциялаан киирэн бараллар. Манна Васильев Иван Герасимович, Ноговицын Василий курдук бэйэлэрэ бу саха культуратын сөргүтэргэ, да, тарҕатарга сүрэхтэринэн, быардарынан ыалдьар эдэр дьон кэлэннэр бастаан үлэлээн киирэн барбыттар. Дьэрэ истиэххэйиҥ сэттис кыттааччыбытын Лариса Ардахова. Оллуру-боллур экири-букур эдьэн хожон үҥкүүлээхтэн эри-буру тайбаахайдаан эгэй доҕойуллаамахтаан холбоон үрбээн хоһоонноохтон аалай-чаалай тынаахайдаан киҥкир-хаҥкыр саҥараахтаан иһиэххэйиҥ эрэ доҕоор тойон торҕон үтүө мөкү аһыы ньулуун айыы кэйи буолар буоллун кэллэ кэллин суттаах кураан буолар буоллун ити тымныы илиҥ арҕаа синэ биирдэр муустаах муора буолаахтаатын олох-дьаһах оҥостуохпут эр эрэ курдук барыы-кэлии түҥкүл-таҥкыл үөдэн-таһаан буолтун иһин мичили кэскили тускуйгу үөрүү-көтүү уруй-айхал буолан истин. Махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Анастасия Афанасьевна, баһаалыста. Наһаа хаамай олох үчүгэй чабырҕаҕа айаат үөстэди. Хара бастакыттан ааҕар киһи бу манта суох олох хайдах даҕаны бу чабырҕаҕа аахпаккын. Онон оттон бу чабырҕахха этэн ыллаан туойан этэн тыынан тон өссө олох хитимнээн бара турар. Киһи тылы таҕыстар эрэ таххар чабырҕаҕын эн ылан аахтын. Ол да буоларыттан ылбыт сыалгын иһиттим дии санаатым. Өссө, өссө, өссө мин өссө улаханнык үүтэ Наһаа үчүгэй чабырҕа. Махтанабыт. Билигин дьүүллүүр сүбэ сыанабылын көрүөхпүт. 9, 10, 9, 10 уонна 9. Махтанабыт. Билигин ахсыс кыттааччыбыт Виктория Ильина чабырҕах тиэкиһин ылар, көрдөрөр, аатын уонна ааптарын ааҕар. Мария Матахова чап гынар чабырҕаҕым. Өксөкүлээх Өлөксөй бэлиэтииринэн чабырҕаҕы ордук ыччат дьон сөбүлүүр диэн. Онтон чабырҕах туһунан суруналыыстар тус санааларын туһунан сюжеты болҕойоҕуҥ. Тыый, саха киһитэ кырдьык сөҕөр, махтайар, биһиги норуоппут үтүө үгэстэрин, тылынан уус-уран айымньытын биир чаҕылхай көрүҥэ. Бу бырайыак ааптардара итини тобулан таһаарбыттарын мин улаханнык биһириибин. Чахчы даҕаны бу бырайыакка үлэлэһэр биһиги биир идэлээхтэрбит саха фольклорун, үтүө үгэһин билэллэрин биир сырдык мэктиэтэ. Кинилэр бу кыттааччылар кытта үлэлэрэ биир туспа чаҕылхай көстүү. Оройуоннартан нэһилиэк бастыҥнара кэлэн, чахчы тыы диэн киһи сөҕөр, махтайар, чабырҕаҕынан киһини кини хаачыстыбатын сарылыы тардар, эбэтэр үрдүккэ, кэрэҕэ угуйуон сөптөөх чахчы тый бырайыак киһи астынар уонна саханы саха дэтэр бырайыак. Чабырҕах бэйэтэ оскуола. Тоҕо диэтэххэ, кини тылын өйдөөн иһиттэххэ, бу толорооччу хамсанар, имсэнэр сатабылын көрдөххө, киһи элбэххэ үөрэнэр уонна чахчы соһуйар сонун бырайыага. Тыый, мин чахчы сөҕөбүн, махтайабын уонна махтанабын. Саха чабырҕаҕа бу саха тылынан айымньытын, фольклорун биир чаҕылхай көрүҥэ буолар. Оҕо сылдьан чабырҕахтыыр этибит оскуолаҕа, куруһуокка эҥин, саха литературатыгар. Тун урукку кэмҥэ чабырҕах үксүн сатира иин курдук өй буоллаҕына дьиҥэр та кэлин билбитим олус араас көрүҥнээх эбит, киэҥ өйдөбүллэрдээх. Уонна саха тылын баайын, саха киһитин сытыы өйүн көрдөрөр олус бэртээхэй бу саха фольклорун сорҕото буолар. Дьэрэ истэбит ахсыс кыттааччы Виктория Ильина. Чыҥа-хаҥа аһарарбакка, чычаһы булан туруорбакка, чаҕылҕаҥ этиҥ кэриэтэ, чыпчахай кымньыы кэриэтэ, чап гынар чабырҕаҕым. Чап гынар чабырҕаҕынан чаҕычырҕардыы саҥардахха, үгэ хоһоон тылынан үөтэн турдахха, сытыы кылыс кымньыынан сырбаталыы тартахха, күннээх олох күлүктэрэ күрэннэхтэрэ, быстах быһыы мэҥнэрэ барҕаллахтара, татым санаа алҕастара тарҕаныахтара. Тутах өй туорайдара туллуохтара, саха сандаар саҥата сайдыаҕа, өбүгэ үтүө үгэһэ үксүөҕэ. Арыт ытыымыт күһэр, арыт ыттыым үөҕүллэр, ааспыт кэмим өйдөбүлэ арахпакка көстөн кэлэр. Аймах билэ айыыта, уруу-тарыы тумсуута, атас доҕор алҕаһа куотан өкөтөн хааспакка, кукка сүргэ сылдьарын, эгил тэгэлэйэлээхпин, эһэр быһар дьиктиэтин, эмдэй-сэмдэй дьүөгэлэрим эриэн маҥаас мэҥэринэн кытта кырдьан кэлсибит кырдьаҕаһым кырдьыктарын, тумус уо соттубут тус бэйэм тупсут, ойдор быстар олохпун оллур-боллур очурдарын уу-хаар тыллаах удьааны уҥа-хаҥас сирэйи бэйэтин эрэ иннигэр бэрт былдьаһык бэдэги ньуура суох ньоҕойу. Мүнүүтэбит бүттэ, кыттааччыбытыгар махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ Афанасий Гаврильевич, баһаалыста. Мен Виктория Викторовнаны библиотекарь быһыытынан билэр этим. Онтон чабырҕахсыт бэрдэбит. Уонна бу манна ити бу чабырҕаҕын толору ити аахпата эрээри чопчу түмүктээх курдук олоннук ити бүттэ диэн буолбутун үрдүнэн ону түмүктээн этэн эбистэ. Ол кини быһаарыныылааҕын түргэн толкуйун ону көрдөрөр. Уонна бу чабырҕах Ити атын чабырҕахтартан уустук эбит диэтим. Ол уустуга бу субурҕатыгар ити үгүс чабырҕахтар иккилии гин тылтан турар эбит буоллахтарына бу хүннүнэн үстүү тылтан турар. Ол эбэтэр кээмэй өттүнэн улахан чабырҕах түбэспит. Уонна бу иннинээҕи ити чабырҕахха Лена Яковлева ити чабырҕаҕа ыр дорҕоону элбэх этэ. Ол эмиэ хаҥарарга ити уустугу үөскэтэр дии саныыбын. Онтон бу Виктория Викторовна ити эппит уустуктарбын, ыарахаттарбын олус отто үчүгэйдик туораата диэн ити саныыбын. Онон эҕэрдэ ийэхэ. Махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэбит сыанабылын көрүөххэйиҥ. Өрө күөрэччик көрдөрүн. 10, 10, 10, 10 уонна 9 эҕэрдэлиибит. Билигин тохсус кыттааччыбыт Айаал Быгынанов чабырҕах тиэкиһин ылар. Көрөр, көрдөрөр. Роман Алексеев, Тиэтэл Таатал. Алампа Сопронов чабырҕах бэрт чэпчэки хомоҕой тылынан суруллар буолан, ааҕарга үчүгэй диэн суруйбут. Оттон саха телевидениетын суруналыыстара чабырҕаҕы эмиэ сэҥээрэллэр. Сюжеты болҕойуҥ. Чабырҕах диэн саха этэргэ дылы саамай муудараһын, тылын өһүн баайын, дэгэтин, итиэннэ кини мындыр толкуйун көрдөрөр фольклор биир саамай дириҥ силистээх мутуктаах көрүҥэ буолар. Бу чабырҕах бырайыакпыт салҕанан барыаҕын биһиги олус баҕарабыт. Манна ыччат дьон күүскэ кыттан, тон кэлэр көлүөнэҕэ утумнаныа турдаҕа. Чабырҕахпыт күөх экраҥҥа тахсабыта биллэн турар элбэҕи этэр. Биһиги буоллаҕына төрүт тылынан уус-уран айымньыбытын илдьэ сылдьыахтаахпыт буоллаҕа дии. Ону илдьэ сылдьаммыт өссө сайыннаран, бу аныгылыы олоҕу кытта тэҥҥэ эмиэ дьүөрэлээн тутаммыт, саҥа таһымҥа таһааран өссө сайыннаран иһиэхтээхпит. Тый чабырҕах баар буолуоҕуттан хас өрөбүл ахсын хас биирдии саха ыала олус интэриэһиргээн, сөбүлээн көрөр бырайыага буолла. Этиэхпин баҕарабын кыттааччыларга. Бу хорсун санааланан, бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин, тылларын, өстөрүн, чабырҕах салгыы сайдарыгар диэн баҕаларын, санааларын ууран туран кэлэн кыттар бу биһиги геройдарбытыгар. Кинилэр хорсун санааларынан, ис туруктарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан дьыаланы оҥоро сылдьаллар. Биһиги көрөөччүлэрбит сүрүн оруолу толороҕут. Эһиги бу бырайыагы көрөр буолаҥҥыт төрүт үгэспит, чабырҕахпыт инникилээх. Чабырҕах кэнники бириэмэҕэ бу биһиги телевидениебит тыы диэн бырайыак саҕалыаҕыттан аха дьэ болҕомто хайдары ордук кэҥээтэ дии саныыбын. Билэн турар телевидение, радио күүһэ диэн сүрдээх буоллаҕа Онон бу маннык бырайыак бу үөскээбитэ уонна бу билигин көрөөччү биһирэбилин ыла сылдьарыттан мин наһаа үөрэбин. Дьэрэ истиэххэйиҥ тохсус кыттааччыбыт Айаал Быгынанов. Тиэтэл, таатал, дьабдьал, илдьир, ыксал, босхол, суһал, сорук, сутаранан, дьаһал, субуотунньук, үлэ, сиппиир, кылаабыр, сүгэ, күрдьэх, сүгэһэр, тутуур, сүрдүү, көтүнүү, төкүрүү, ойутуу, түөрүү, хаһыы, туруйа, хардыы, тиэйии, таһыы, сүгүү, көтөҕүү, соһуу, сыһыы, чээ-чээ, кичэйимэ, хачыйыма, киэкитимэ, тупсарыма, кэллиҥ, бардын, онон, ойом-сойом, олордуу, туруордуу, иһирдьэ-таһырдьа, илиэх-балаах, иҥнэри-таҥнары, иэхэччи-куохаччы, бүрүөн, тараан, бөгдөрөн, игирдэрэн, бүтэрэн, оһорон, үлэлээн-хамсаан, өлөн-быстан, үрүө-үрүө, Үрүө-түрүө баарыйан-сарыйан, баргылдьыйан-илгилдьийэн барбыттар, кэлбиттэр, тиэтэйбиттэр, иэдэйбиттэр, дьиэлээбиттэр, тарҕаспыттар итинник үлэттэн эрэй тиллибэт туома-таама туһаҕа турбат, сонно сулла кэннилэриттэн кэҕэнэ хаалла хагдарыйда тоҕо оннугу дьыала табыллыбат, ситэ тиийбэт аанньа ахтыллыбат, ардыгар сатаммат арыы табыллыбат эбээһинэс курдук эппиэтэ кыра, суолтата улахан, суолта куһаҕан уура этиллэр олоххо киирбэт кумааҕыга суруллар хонтуруола мэлгир интинэн итинник онтон оннук чээ-чээ кэнники кичэйиэхпит кырдьык кыһандаппыт сарсыҥҥы сатыахпыт өйүн өйдүөхпүт көннөрүөхпүт тупсарыахпыт көрдөрүөхпүт үүннэриэхпит Көрөөрүн да истээрин. Кыттааччыбытыгар улахан махтал буолуохтун. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ, баһаалыста, Гаврил Григорьевич. Айаал бу үс сирэйгэ хөруллубут чабырҕаҕы ти болдьоммут бириэмэ иһинэн ааҕан кэбистэ. Бу манна уустук түгэннэр бааллар диэн көрөбүн. Ити чабырҕахха бэйэтигэр наһаа элбэх сыһыат туохтур баар. Ол аата этии хаҕаланан баран бүтэн испэк курдук. Холобура өлөн быстан үрүйэ тара барыйан сарыйан дии бара турар. Ону хөпкө оттон тыыныгар хөп түбэһиннэрдэ дии саныыбын айаалы. Уонна тыла өһө эмиэ чуолкай. Арааһа урут аахпытыҥ да уһуга думаны айаал. Хаҥа бастаан аахтыҥ да. Хаҥа бастаан ааҕар киһи диэтэххэ үчүгэйдик аахта дии саныыбын. Уонна таарыччы маннык этиэхпин баҕарабын, төрөппүттэр оҕолоргутун хобу курдук аахтарар буолуҥ. Маннык аахтахтарына тыллара өстөрө хайдар. Бу киһи саҥарар талкыта диэн баар, тыла уоһа, ол ону дьэ эччийиҥ. Махтал. Сөп, убастабыллаах дьүүллүүр сүбэбит сыанабылларын көрүөххэйиҥ. 10, 10, 10, 10 уонна 9. Эҕэрдэ. Дьэрэ, бырайыакпыт партнердарын этиэххэйиҥ өссө биирдэ саха ыалын кутун-сүрүн абылаан сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах Саха ковры маҕаһыын. Саха сиэдэрэй киэргэлин онлайн маҕаһыына Алтан оҥоһук. Офсет бэйэ оҥорон таһаарар компания. Уонна ытык дьоһун дьүүллүүр сүбэһиттэр ханна да халбарыйбакка, биэс нэдиэлэ устата биһигинниин кытта бииргэ буолан, сытыы ырытыыларын, дириҥ анаарыыларынан, үтүө сүбэлэринэн үллэһиннилэр. Кинилэргэ айар бөлөх аатыттан уонна кыттааччылар ааттарыттан дириҥ, улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Түһүлгэбит саамай долгутуулаах, саамай тыҥааһыннаах кэмэ чугаһаатар чугаһаан эрэр. Ысымыс куоластааһыммыт бүппүтэ. Түмүкпүт чугаһаатар чугаһаан иһэр уонна билигин кылгас угуйук кэнниттэн биһи түһүлгэбитигэр көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, саҕабыт телевидениетыгар ыытыллар тыый чабырҕахсыттар күрэхтэрин добун түһүлгэтин саамай тыҥааһыннаах, долгутуулаах түгэнэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Сахабыт дьиэрэйэр хомуһун тыаһынан добун түһүлгэбитин киэргэтиэххэйиҥ. Өбүгэлии дэгэрэҥ дьүрүскэни бэлэх уунар Сергей Зверев Кыл Уолун аатынан Үҥкүү театра. Hegge hegel jitter degerin Elleme yürükam ederek nimege Dekke dekke degerim degel jitter degerin Dekke dekke degerim delege çıktı degerin Hakka hakka tüyların hamılanar hatta bıla Aya eder hanakam haydar topsar keskili Dekke dekke degerim degel jitter degerin Dekke dekke degerim delege çıktı degerin Уя кая уран каюяннарын дуатын Уя гыммы дегерен уруйдара улатын Декке декке дегерен дегер життер дегерен Декке декке дегерен делге жикти дегерен Hegge hegge gerem hegel jitter degerin Elleme yürekam ederek gedimege Dekke dekke degerin degel jitter degerin Dekke dekke degerin delege jikti degerin Dekke dekke degerin degel jitter degerin Dekke dekke degerin delege jikti degerin Dekke dekke degerin degel jitter degerin Dekke dekke degerin delege jikti degerin Үөрүүлээх түгэннэринэн арчыланыаҕыҥ доҕоттоор! Марк Жирков аатынан музыкальнай колледж устудьуоннарын көрсүөҕүҥ. Де де үйде күннер де де күлүмнүллэри де де көрө көйдү де де түспүппэр де де агысыйга де де үрүн кобах де де сорҕанынан де де үлүммүтүн де де үрүйэ баттан де де орто дойдум де де унар туску де де хочолоро де де уктубутун де де өйдүкэрэ де де түспүппэр де де ари халамат де де ыттарынан де де аңылыйбытынан де де ара солко де де аталаһынан де де кергейбитинэн де де чэлгийите де де үйте үрүдүк де де өрүкэнин де де дьоллоох сүрэхпин де де таарыйбытыгар де де иэһиирим де де үлэкэнин де де дирибидилэр де де уунар дойдум де де оһор хочом де де бужырҕайым де де уруйдата де де артылларым де де холкостарым де де бараканан бараканан де де ыллы тоя ыллы тоя де де өрөгөйүм өрөгөйүм де де дуруннулар де малалар де батык жакты батык жакты де барым бар барайын келем де айгыстыга айгыстыга де тылбыстабат тылбыстабат де урулуга урулуга де өрөгөйдө өрөгөйдө де үрдүкөрө үрдүкөрө де туһакадын туһакадын де хэбиэлэммэ хэбиэлэммэ де киһибиһин киһибиһин де уры турга де арыта дойдум де де иҥирдааҕа де де иҥирдааҕа де де иҥирдааҕам де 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 Бүгүҥҥү добун түһүлгэҕэ анаан-минээн, одот-додот оһуордары түһэрэн сытыы кылыс тылынан чабырҕаҕы чаҕаарытар бастакы тый телевизионнай барыл кылаан кыайыылааҕа Айталина Крылова, Сунтаар улууһа. Чээрэ доҕоттоор, чаабы-чыыбы чабырҕаҕы уот чаҕаан айахпынан уот абытайтыбынан олоҕум чордарын тирэҕим тэхтэрдэрин Тиэргэммиттэн тэйбэтэх боруокпуттан туораабатах сахалыы тылбынаан саҥардаҕым буоллун, өһүөннээх өйбүнэн үөттэҕим буоллун. Чуор кэлкэй кэлкэйин кэлин, ньымаан ньымаатын ньымаан, дөрөн дөрүнүк дьолуо дьолтун дьолуос диэс дьиэһин дьиэс күөс, күөһүн хотуру бүтэрэ бүтэрдин бүтэрэ саха сахатын сахабыта кэбитэгэ муччу мураан мураанын булчу булахай. Аманньа маанарханы гиэнэ, хоптаны гиэнэ, кичэри хочору көнтөскөҕөнө, кэдьини маҥана, эмэчэн чэмэчэн эптэли тэптэли. Бытырыыстаах, быалаах, ҥырастаах, хамсардаах олору хуордаах, симэри симэхтээн, таҥда саҥастаан, чаҕардаан, толбордаах олох, мастаах, ҥырҕастаах, хаппахчылаах, сөттө буттуруйда бүрүнэн, ньыханьыхаарыскай кыс булду быһары сүрбү былдьарыйан, оҕустаах халааны хайа сурбут харсаажаҕа ынахтаах, сыҥ-сыҥ борсуон оҕонньор аҕалаах, көрбөт адай күтүөттээх, күн хара кыыс буолабын. Маарты быһыыта мааны майгыта манньытан бэрт баһыыбыта бараммат тараалыктаабыт үөрэҕэ үчүгэй үс курдук нэлбэрээдигэр бэдэр курдук хаамыр Үҥкүүһүт бүтиһит үчүгэй үлэһит ырыаһыт тойуксут ымыылаах хомусчут. Онтубут баар оҕолор, уой да уой ийэтин өтөрөн истибэт эбит, аҕатын сүбэтэ ахсарбат элэммит, атаахтаан тахсар аанньа да суох майгыламмыт. Паахай, паахай. Өрөбүлэ суох үлэлээ, эбиэтэ суох үлэлээ, түүн утуйума, күнүс олорума, уоппуска ылыма, отгулга сыдьыма, ийэҕин иэйимэ, аҕаҕын ахтыма, Оҕоҥ санаама, ойоххо манаама, ханна да суох, каассаҕа суох, хаһан кэлиэн хамдаһа күүтүмэ, хамнаһа да суох хамныыр баҕай, үбүтэ суох үлэлиир куолу. Быстанна тураҥҥын баргын, былааҥҥын бу ким сокуонай, бу ким ыйааҕай, үөһэҥҥэ эппин үрдүкү мэктиэтин эркиннии үөрэнэр, сыыһа да буоллун, сыыска түһэрбэт алҕас да буоллун, үрүҥү хара дэтэр. Билэрэ бирикээс, эппиэтэ тириэс, биэс бүктээх бүрүкүрээт билигин да баар эбээт. Бар, бар, бар. Билэр хонтуорам бэйэм хонтуорам субу-субу сотору-сотору субуруччу сууйуу, сотуу сорох олоннун, сорох оһолоннун, саҥа таҥас салайар ас, улахан дуоһунас улахан ас, кыра дуоһунас кыра ас. Куораттан да кэл, куобахтаан да кэл, оттоон да кэл, отонноон да кэл, ойууртан да кэл, ыйга ыбыйаҥ, уу хаар дэлэй, остуол бэлэм, олор бэйэм, оҕун бэйэҥ, билэр хонтуорам, бэйэм хонтуорам, маҕаһыын аһыллар, хонтуора сабыллар, кутурук куйаар, бас байҕал, үнньүгэр тутуур, кэннигэр сүгэһэр, барыта бутуур, барыга тэбэр. Биссии көссүү, бэйэҕэ мөхсүү, барсымы үөхсүү, сиэһэмэ ситиһим, аһаама атаан, Хайҕаама хайы отчуокка уот мунньахха муҥ билэр хонтуорам бэйэм хонтуорам. Олорбут олоҕум тирэммит тирэҕим. Үҥсэр күҥҥүтүгэр үөгүлүөм, сирэр күҥҥүтүгэр ситиһиэм. Билбэт буоллаххытына биллэрээри, истибэтэх буоллаххытына иһитиннэрээри өрөөбүт оспун өһөллүм, хоммут оспун хаҥнардым. Чабырыгах сыттыла сыты, чабырыгах сыттыла сымса, чабырыгах сыттына уун, буолуох туста хатастыр. Доҕоттоор, добун түһүлгэбит долгутуулаах соргу түгэнэ тиийэн кэллэ. Чаҕаарыйар чаҕаан чабырҕахсыттарга алгыстаах анал ааттары туттарарга тыл бэриллэр Тый барыл биэриитин салайааччыта Татьяна Афанасьевна Гоголеваҕа. Үтүө киэһэнэн Сахабыт сирин күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги баар буолаҥҥыт, эһиги сэҥээрэр буолаҥҥыт, биэс нэдиэлэ устата күөх экран нөҥүө республика талааннаах ыччаттара кэлэн эһиги иннигитигэр бүгүн кыайыылаахтар бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрбүттэринэн барыгытын барыгыт дохсун ытыс сыанан өссө төгүл махталбытын биллэриэхин. Чабырҕаҕы тарҕатыҥ, тылгыт, тылгытын өскүтүн байытын, өбүгэ үгэһин тэнитэ туруҥ диэн баҕа санаалаах туоһу суругу туттарабын баай хомоҕой тыллаах чабырҕахсыкка анал аат кыайыылааҕар Айаал Быгановка. Быгынановка. Тыл бэриллэр тый барыл бастакы кылаан кыайыылааҕар Айталина Крыловаҕа. Үммүт үтүө дьоро киһинэн буолуохтун. Тый чабырҕах республикатааҕы телевизионнай күрэх Дэгэлдьитэр ырыалаах чабырҕахсыт диэн анал ааты туттарабын Виталий Гоголевка. Тыл бэриллэр дьүүллүүр сүбэһит Гаврил Григорьевич Таратоевка. Тыый чабырҕах республикатааҕы телевизионнай көрүү үөрэ-дьүөрэ хоһуйуулаах чабырҕахсыт анал аат кыайыылааҕын туоһу суругун туттарарбын көҥүллээҥ Лариса Ардаховаҕа. Тыл бэриллэр дьүүллүүр сүбэһит Захар Николаевич Никитиҥҥа. Долгутуулаах, тыгааһыннаах түгэммит чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онон бу күөх экраны нан бу бырайыагы манаан сэргээн көрбүт дьоммут олус долгуйа олорор буолуохтаахтар. Оттон көрбүппүт курдук быйылгы сылга барыта ыччат дьон кытынна. Онон биһиги чабырхахпыт инникилээх уонна инникитин сайдыаҕа диэн эрэнэбит. Биһиги бырабыыталыстыбабыт иһинэн ийэ тыл тосхоло үлэлиир. Бу чэрчитинэн араас хабааннаах бэйэбит омукпут төрүт үгэстэрэ, өбүгэбит тыына хайдарыгар үгүс үлэ ыытыллар. Онон өссө төгүл бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа дохсун тыспыт тыаһынан махталбытын биллэриэхэйин. Биһиги үйэлээх омукпут туспа тэтимэ, ырыата-тойуга хайда турдун диэн туран, уонна оттон бу бэлэхтэрбит да кыттааччыларга олус кырата суохтар, биһирэбилгэ киирбит дьоҥҥо уоннуу тыһыынча сертификат, ону сэгэлдьитэр хамсаныылаах чабырхахсыт диэн анал аат кыайыылааҕар Ильина Викторияҕа туттарарбын көҥүллээ. Тылы биэрэбит дьүүллүүр сүбэһит Анастасия Афанасьевна Кардашевскаяҕа. Олус улаханнык долгуйан туран бүгүҥҥү дьоро киэһэ кыттыылаахтарыгар өссө төгүл улахан махтал, таптал, эрэл буоллун. Уонна бу уһун тыыннаах чабырҕахсыт анал аат кыайыылааҕар Валентина Кривошапкинаҕа туттарабыт көҥүлэ. Тылы биэрэбит дьүүллүүр сүбэһит Афанасий Гаврильевич Гуринов Арчылаҥҥа. Туоһу сурук туттарыллар Чобуо чабырҕахсыт анал аат кыайыылааҕа Лена Яковлеваҕа. Туоһу суругу кытта бу уон тыһыынчалаах туоһабыл уонна бу Лена Яковлевна айар дьиэтээҕи үлэтин кэрэхсээммин бэйэм бу кинигэбин анабыл суруктаан туттарабын. Тылы дьүүллүүр сүбэ бэрэсидээтэлэ Мария Андреевна Герасимова сэҥээрэҕэ биэрэбит. Дьэ бастатан туран бу чабырҕах күрэҕин олох республиканскай оҥорон үрдээх үрдүк таһымнаахтык түбүгүрэн үлэ бөҕөнү көрсөн иккис сылларын тэрээһиннээхтик ыыппыт Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания халалтатыгар уонна бу Полярная звезда халалтатыгар иилээн-саҕалаан ыыппыт Татьяна Афанасьевналаахха ис сүрэхтэн махтанабын. Махтанабын. Оттон биһи культурабыт министерствэтэ, биһиги норуот айымньытын дьиэтэ уонна манна сыһыаннаах республиканскай библиотека үлэһиттэрэ улахан элбэх учуонайдар кыттаннар сүрдээх үрдүк таһымнаах оҥордулар уонна кинилэр өйөөннөр бу биһи күрэхпит сүрдээх таһымнаахтык барда диэн махтанабын. Махтанабын бары кыттыбыт талааннаах чабырҕахсыттарга финалга да киирбэтэх буоллун, финалга киирбит да буоллун, барыта талааннаах дьоннор кэлэн күрэхтэһэн бу чабырҕах таһымын үрдэттилэр уонна айымньылаахтык кэлэр өттүгэр үлэлиэхтэрэ, биһи ыччаттарбытын уһуйуохтара диэн эрэл санаа наһаа киирдэ. Онон эһиэхэ улаханнык махтанабын. Хайаан да чулуу талыллыахтаах диэн барыгытыгар да биэһи туруоруохтаах иһэттэн бу кыайан туруорбатыбыт. Онон билигин күн дьөһөгөй, күн өрөгөй диэн кэрэхсэнэр куоластаах чабырҕахсыт анал аатын туттарарбын көҥүллээн. Анал ааттар хаһаайыттарыгар туоһу сурук уонна барыларыгар уоннуу тыһыынчалаах сертификат бэрилиннэ. Сахабыт сирин ыраах-чугас муннуктарыгар түөлбэлээн олорор сэргэх көрөөччүлэрбит эһиги ысымыс куоласкытынан кэрэхсээбит чабырҕахсыккытын бастыҥнар кэккэлэригэр киллэрэҕит. Ысымыс куоластааһын түмүгүн экраҥҥа көрүөҕүҥ. Саргылана Дьяконова 2951 куолас. Валентина Кривошапкина 426 куолас. Ньургуяна Протодьяконова 1335 куолас, Виталий Гоголев 1672 куолас, Күн Дьөһөгөй Үрдүк Өрөгөй 728 куолас, Лена Яковлева 2301 куолас, Лариса Ардахова 1785 куолас, Виктория Ильина 789 куолас уонна Аял Быгынанов 1798 куолас. Чабырҕахпыт, чабырҕахпыт күрэҕин добун түһүлгэтигэр көрсүөҕүҥ Саха национальнай иһитиннэрэр компания телевидениетын дириэктэрин Олег Егорович Колесовы. Үтүө киэһэнэн күндү биһиги күндү көрөөччүлэрбит уонна чабырҕах күрэҕэр бука бары кыттыбыттар, бу биэтэккэ киирбиттэр, бу манна кэлэн сэҥээрэ олорор дьон наһаа үчүгэй көрөргө маннык үчүгэй сахалыы таҥастаах сэҥээрэр оҕолору, ыччаты, дьону көрөн биһиги наһаа эргэхсийдибит. Бу ыйтан ордук кэм устата уопсайынан даҕаны норуот тылынан уус-уран айымньытын чабырҕах курдук биһиги саха омугун мындырын, дириҥ толкуйдааҕын, баай историялааҕын, имигэс тыллааҕын, өстөөҕүн көрдөрөр фольклорбут биир көрүҥүн үйэтитиигэ күүстээх үлэни эһиги оҥоро сылдьаҕыт. Онон эһиэхэ хас биирдиигитигэр махтанабыт уонна бу дьүүллүүр сүбэлэрбитигэр күүстээхтик таһыныаҕыҥ эрэ доҕоттор. Бу дьүүллүүр сүбэлэргэ 5 өрөбүлү быһа тохтообокко үлэлэрин курдук кэлэн биһиэхэ наһаа үчүгэй аҥардас бу кыттааччыларга сыаналыы эрэ буолбакка олох улахан энциклопедия оҥордулар диэн бэлиэтиибин. Аҥардас бу биэриилэртэн даҕаны чабырҕахха улахан монографиялар даҕаны научнай үлэлэр даҕаны тахсыахтарын сөп курдук буолан биэрдэ. Онон дьүүллүүр сүбэлэр сүбэҕэ үлэлээбит дьоммутугар биһиги эмиэ махтанабыт. Дьэ уонна өссө даҕаны көрөөччүлэрбит Эһиги баар буолаҥҥыт бу икки сыл устата тохтообокко тыый чабырҕах күрэҕэ салҕанан барда. Манна мин бэлиэтиэхпин баҕарабын Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Сергей Васильевич Местников тус өйөбүлүнэн бу бырайыак саҕаламмыта уонна салҕанан барар. Онон биһиги түгэнинэн туһанаммыт Сергей Васильевичка уонна кини хамаандатыгар сүрэхпиттэн махтанабыт. Оттон көрөөччүлэр куоластааһыннарын көрдүгүт, онон туоһу суругу уонна бирииһин баһа Катя киллэрэрэ бу бирииһин туттарарбын көҥүллэҥ Саргылана Дьяконоваҕа. Уонна 100 тыһыынчалаах уу харчыннан бириис. Дьүүллүүр сүбэһиттэр сыанабылларын экраҥҥа көрүөҕүҥ. Чабырҕах күрэҕин добун түһүлгэтин өрөгөйүн үрдэтэр Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Афанасий Иванович Ноев. Үтүө киэһэннэн ытык-мааны сахам дьоно саха телевидениетин барытын сөбүлээн көрөр-истэр көрөөччүлэрбит. Дьэ бу Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай тыл программата үлэлээтин диэн бэйэтэ бигэргэтэн турар. Онон Саха Республикатын бырабыыталыстыбата билигин сыл аайы үп-харчы көрөн биһиги араас хайысхаларга культураны духовнай сайдыы министерствота өйөбүл ыытар. Онон биһиги иккис сылын бу иһитиннэрэ-көрдөрө компанияны кытта бу саха биир төрүт дьарыгын культуратын биир киэҥ араҥатын чабырҕаҕы өйөөммүт маннык анаан-минээн күрэх ыытабыт. Онтуойбутугар быйыл дьэ үрдээх эмиэ киэҥник хабан биһиги тэрийэр бөлөхпүт үлэлээтэ. Бары бу жюриларга уонна биһиги норуоппут айымньытын дьиэтигэр, ону таһынан бастан туран биһи улуустарбытыгар уонна кыттааччыларбытыгар эдэр дьоҥҥо махтанабыт. Бу биһиги тылбытын-өспүтүн сайыннарарга анаммыт бу куонкурустарга кыттаҥҥыт, бэйэҕитин көрдөрөргүтүгэр. Онон кэлэр өттүгэр биһи өссө өйүөхпүт уонна чыыбы-чааба чабырҕахпыт дьоҥҥо-сэргэҕэ иһиллэ турдун, биһиги тылбыт имигэс буолан, баай буолан бу дьону сэргэхситэ турдун диэн биһи баҕалаахпыт. Онон киэн туттан тураммын бүгүн мин бу биллэриэхпин баҕарабын биһиги Тый диэн чабырҕах республикатааҕы телевизионнай күрэҕин кыайыылааҕынан, кылаан кыайыылааҕынан Ньургуяна Протодьяконова буолла. Добун түһүлгэбит кыайыылаахтарыгар. тыл биэрэбит. Өссө төгүл эҕэрдэ Ньургуйаанаҕа уонна кылаан кыайыылаахпытыгар Ньургуйаанаҕа тыл биэрэбит. 30 секунд. Саҥарын Чыыбы-чаабыча барҕахпыт Саха Республиката Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията НВК биэриитэ Дый чабырҕаҕа сыллата ыытылла турдун, доҕоттоор! Чыыбы-чаабы чабырҕаҕа чаптаат, сайыннын! Көрөөччү биһирэбилин кыайыылааҕа Саргылана Дьяконова. Баһаалыста, эйиэхэ тыл. Тэрийээччилэргэ барыларыгар улахан махтал, дьүүллүүр сүбэҕэ, кыттааччыларбар эмиэ. Уонна бу 2901 куолас ыппыт дьоҥҥо барыгытыгар улахан махтал! Тыы телевизионнай барыл сардаҥалаах сырдыкка тардыһар өрөгөй талаанынан кэрэхсэнэ турдун. Уран тыл кыаҕынан чабырҕахпыт кэмэллээхтик тараҕаннын диэн туран, добун түһүлгэни алгыстаах оһуохайынан дьиэрэтиэҕиҥ! Тыы! Уманнык наһаа.